Mbuo nyei nduqc dorn njiec taux naaiv baamh gen zuiz-mienh nyei dorngx. Ninh cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem. Yiem dongh bung maaih leiz ziux njang, dongh fin-saeng cuotv jauv zimh jienv leiz, lauh buoz ziouv yiem Mbetc^le^hem. Ziouv a'hneiv zengx yaac fungx cing nyei. Tin-Hungh ganh daaih ninh nyei Dorn, njiec daaih youh lungh ndiev zuiz-mienh. Haaix dauh sienx ninh duqv ziangh maengc, Ziouv ganh dorh kuv fienx njiec daaih. Naaiv kuv fienx haih bun mienh duqv njoux. Se gorngv haaix dauh zipv kuv fienx, wuov dauh ninh haih maaih baengh orn. Tin-Hungh ninh ganh paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih youh lungh ndiev zuiz-mienh. Haaix dauh sienx ninh duqv ziangh maengc. Ziouv ganh dorh kuv fienx njiec daaih. Naaiv kuv fienx haih bun mienh duqv njoux. Se gorngv haaix dauh zipv kuv fienx, wuov dauh ninh haih maaih baengh orn. Ziouv caux mbuo yietc liuz dongh yiem. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Tov zorqv yieqv mienh muoz haiz longx hnyouv haic, ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz muonz orqc. Liuz naaiv laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz aengx zipv deix mienh muoz gaax. O, laengz zingh oc, ga'kiev, laengz zingh orqc, a'hneiv nyei aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Nor zorqv yieqv oc, zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc, yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz orqc. Yiem ih hnoi se mbuo buangh doic yiem zih hlaax 28, 2022 aqv. Nor mienh muoz, mbuo nyei siang-hnyangx orqc, mbuo nyei mienh nyei hnyangx siang-hnyangx lamh taux aqv. Hiuv duqv gorngv, hiuv duqv gorngv yiem ganh norm guoqv maaih dungz daix nyei fai, Taiv deic nor dungz jaaix jiex ndaangc nyei, daix mv duqv nyanc aqv. Deix zih hnyangx deix zih hnoi dungz gengh jaaix haic oc. Dungz yiem mbuo Taiv deic dungz gengh jaaix jiex. Yiem Taiv deic dungz yaac jaaix gorx orqc, mv maaih dungz daix aqv, dungz yaac butv wuon daic nzengc aqv. Liuz hnangv hiuv duqv Janx-Zei Guoqv hnangv nor oc, hnamv daaih duqv jiu tong taux ziex dauh nor gorngv, o, njang hnoi daix dungz nyanc loh, nyanc dungz jieqv nyei orv, gengh kuv haic oc, nyanc weic deix mbuo biaa dauh oc. Nyanc weic deix mbuo, yie mbuo mv bung dungz gengh jaaix deix. Hnamv daaih i buo hlaax dorngx naaiv za'gengh jaaix, ga'jaaix jiex ngongh orv, ga'jaaix jiex hnyouv nyungc orv. Aengx taux Janx nyei, taux mbuo Mienh nyei hnyangx fai Janx-Kaeqv nyei hnyangx naaiv nor, gengh gauh jaaix camv haic. Zeiz nyei. Nor mienh muoz, meih mbuo zoux deix nyungc oc, bieqc mienh nyei hnyangx daix dungz nyanc orv fai zoux deix nyungc orqc, mborqv deix nzaangc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yiem ih muonz nyei dongh mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv orqc. Liuz tov yietc nyungc dongh oix jiu tong bun mienh muoz orqc, mbuo bieqc daaih nor tov zatv fungx bun yietc zungv oc. Mbuo mienh muoz jiu-baang doic yaac duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv orqc. Aengx mangc lengc jeiv nyei yiem bieqc naaiv norm hnyangx mbuo bieqc daauh norm hlaax orqc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh gorngv siang-hnyangx siang-maengh mbuo hoqc hiuv duqv yiem ih muonz se nqa'haav laai wuov muonz aqv gorngv taux hoc dauh, dongh hoc dauh gorngv taux siang-hnyangx siang-maengh. Liuz ih muonz mbuo nyei hoc dauh caax bieqc taux gorngv taux siang orqc, yangh siang-jauv orqc. Hnangv naaic nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac, yangh ei Ging-Sou nyei waac orqc. Ging-Zien mv horpc zuqc gorngv siang-jauv lorqc, Ging-Zien horpc zuqc yangh ei Tin-Hungh nyei jauv, Ging-Sou njaaux nyei jauv orqc. Mv zeiz mbuo aengx dorh mingh zorpc jienv loz-jauv dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh sienx mienv ziangh hoc wuov. Hnangv nor ih muonz hnamv daaih orqc, fin-saeng mbuo oix dorh naaiv deix yietc zungv nyei jauv daaih njaaux bun mbuo oc, bieqc hnyouv liuz bun mbuo za'gengh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv zoux orqc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc, yaac aengx bun buo dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Tov yie bun fin-saeng orqc, zorqv yie bun mienh muoz oc. Baengh orn, baengh orn mienh muoz, a'hneiv haih duqv buangh mbuo yietc zungv ih ndorm. A'hneiv duqv ndau wuov taan Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov Tin-Hungh paaiv zoux nyei gong benx longc jienv haic nyei jauv liuz, sienx gorngv naaiv yietc dorh duqv mienh muoz ndau wuov nyei ziangh maengc cingx daaih ndau wuov ndorm-ndorm, ndau wuov taux naaiv leiz-baaix ndorm oix buangh mienh muoz, mienh muoz se lungh muonz zanc fai yie mbuo lungh ndorm. A'hneiv haih duqv aengx buangh mbuo oc. Laengz zingh yietc zungv bun caux jienv bieqc daaih muangx. Laengz zingh oc, yie fuqv fin-saeng aqv. Hnangv nor, gu'lienh fin-saeng aqv, gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc. Fih hnangv nyei oc. Baengh orn ndorm, baengh orn muonz, baengh orn ziangh hnoi nyei orqc. Weic zuqc maaih deix naaic mv duqv qangx ih zanc bieqc nor, hitv deix ninh mbuo ganh bieqc nzunc. Maaih deix ziangh hnoi nyei yietc dauh bieqc deix YouTube la'haaix, Facebook la'haaix liuz, aengx maaih deix yangh naaiv Messenger fai, nduov, a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo haih duqv qangx hnangv nor buangh, juangc jienv jiu tong daux gaux weic laanh, yaac juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei jauv orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'lienh fin-saeng orqc. Nor, zanc-zanc fin-saeng aqv, buangh deix mienh muoz oc. Fih hnangv nyei, laengz zingh Ziouv nyei domh en nziex jienv mbuo yietc zungv. Mv daan yie mbuo biaa laanh hnangv, aengx mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih juangc jienv kauv hoqc Ging-Sou la'haaix, a'hneiv zipv mienh muoz. Loz, kungx a'hneiv hnamv duqv buatc mienh muoz. Mbuo hnamv jienv maaih hnoi mbuo duqv buatc. Ih hnoi mv duqv buatc, mbuo hnamv jienv gorngv maaih hnoi yiem tin-dorngh. A'hneiv zipv mienh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng orqc, duqv gorngv waac daaih taux naaiv mbuo orqc, liuz buangh mbuo hnangv naaiv nor orqc, yiem naaiv norm ziangh hoc gorqv-kaeqv lengc jeiv nyei ih muonz hnangv nor mbuo oix maaih deix lengc jeiv nyei fangx bungx cuotv orqc, bun mienh muoz duqv buatc deix mangc deix. Zeiz nyei laah, mbuo maaih deix fangx ndau wuov, mv deix fangx naaiv dongh wuov deix ndau wuov mienh ndau wuov duqv zuqv ndau wuov zuqv jienv lui-siqv, ndau wuov Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyei lui daaih nqaapv, ndau wuov nqaapv fangx bun yie daaih camv nyei. Se bungx deix cuotv hnangv oc. Ndau wuov dieh muonz fai dieh nzunc maaih ziangh hoc naaiv aengx zorqv deix bungx cuotv. Mbuo ganh se mangc gaax, mbuo ganh buatc mbuo ganh nyei fangx fai orqc. Nor yie bungx fangx cuotv daaih bun mbuo buatc deix. Za'gengh yie dengh zorqv jienv. Dongh naaiv oc laah, da'mengh gaengh buatc bei, yie buatc ndaangc weic zuqc ninh mingh taux naaic naaiv donx deix orqc. Nzueic gorngv orqc, nzueic nyei lorqc, nzueic nyei. Naaiv maaih ziex dauh meih zungv zieqv duqv nyei mv bei loh, yie da'baav naaiv haiz zieqv mv nangc duqv. Naaiv mienh muoz mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei fangx fai oc. Hnangv nor mv deix naaiv maaih deix orqc, naaiv mv deix naaiv yiem Janx-Zei nyei, Janx-Zei nyei mienh muoz. Yiem Janx-Zei mienh muoz gauh camv deix, yiem Janx-Zei mienh muoz. Lauh, wuov lauh deix wuov bung mv baac duqv zipv nyei orqc. Lauh deix wuov bung mv baac maaih nyei, fungx deix daaih daaih maaih deix se duqv bungx cuotv aqv. Aengx caux dauh youz mbuo hiuv duqv nyei orqc, maaih ziex dauh, naaiv maaih ziex dauh fin-saeng nyei naaiv hiuv duqv nyei. Laengz zingh. Se naaiv se maaih dauh ndau wuov maaih i dauh yiem Taiv deic oc, nor maaih wuov Janx-Gorn wuov deix nor yiem ndau wuov Laauh deic, ninh mbuo nyei Laauh deic nor fungx daaih. Hnangv daaih camv dauh nor mbuo ganh zieqv duqv mbuo ganh nyei fangx lorqc. Nor se duqv bungx dien cuotv ndaangc. Taiv deic nyei, Taiv deic nyei duqv ndaangc daaih zuqv gauh loz nzengc loh. Nor se bun mbuo buatc deix mbuo nyei fangx dongh naaiv. Bungx lui cuotv maaih yietc diuh wuov gouv, mv deix gouv lorqc benx wuov yietc diuh gouv oix gorngv mbuox orqc. Maaih hnoi nor, maaih yietc dauh orqc youz, ninh duqv youz wuov wuonh-sen wuov orqc. Wuonh-sen wuov, ninh yauh sen wuov, ninh zuqv jienv lui-siqv njiec mungv liuz, ninh mingh buangh dauh zuqv jienv naaiv nyungc lui-siqv mv hiuv duqv doic. Hnangv nor weic lui-siqv ziouc duqv mingh hiuv doic buangh doic yiem wuov hei, liuz duqv zueiz jienv jiu tong gorngv waac liuz duqv dorh jienv doic mingh wuov zueiz jienv hopv zaah hopv ga'fei lo haaix orqc, yaac duqv hiuv doic orqc. Se hiuv duqv doic gorngv naaiv se lungh nzoih muangx dienx taaih nyei mienh orqc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Da'faanh buatc naaiv deix lui-siqv yaac fiev jienv FEBC orqc, dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih nor, gunv jiu tong oc. Naaiv bun cing gorngv naaiv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, hnangv naaic nor zuqv jienv njiec mungv buangh doic jiu tong doic orqc, hnangv naaic nor liuz aqv. Hnangv ih gorngv nor, mv baac mv dungx zuqv jienv mingh yungz ngongh oc, dangh ngongh zunc zong oc. Maaih nyungc nor, nduov yiem Janx-Taiv bung mienh muoz, zuqv naaiv se mv zeiz maaih ความหมายการเมือง oc. Naaiv se nduov benx Christmas nyei set. Mv zeiz nduov mbuox mbuo mingh dekc hungh jaa fai la'haaix mv zeiz. Dongh sung buo nor mbu'ndoqv deix orqc. Sung buo nor mbu'ndoqv, mv zeiz dongh naaic oc. Oix zunv deix lui-siqv mingh mv baac zuqc zorqv wuov FEBC wuov norm dienx taaih guon jienv oc. Ih zanc naaiv mienh zuqv deix lorqc, mienh zuqv deix lui-siqv la'haaix zuqv kuv binc zuqv duqv. Hnangv zinh ndaangc wuov douc naaiv gengh se laah za'gengh mbuo zuqv mv duqv deix. Buatc lui-siqv haaix norm dorngx mv duqv orqc, se gengh zanc naaiv se zuqv duqv, zuqv duqv deix. O, liuz ga'kaeqv ih muonz ga'kaeqv duqv zorqv yietc diuh jauv daaih mbuo gorngv yangh siang-maengc, siang-hnyangx siang-maengc yangh siang-jauv wuov diuh jauv naaic yie haiz oc. Orqc, mv diuh jauv saah, mv diuh jauv naaiv heuc nduov wuov yie mbuo mv bung naaiv heuc nduov wuov ถนนหมายเลข 3 orqc, nduov wuov mbuo mangc maah buatc hnangv buo nor orqc, hnangv nduov wuov buo naaiv Janx-Taiv nduov wuov nzangc saauv nduov wuov Lomaa nzangc wuov. Mv norm diuh cih jauv naaiv laaix hiuv duqv longx nyei oc, laaix meih mbuox gaax yie haaix norm dorngx. Naaiv yiem Mungv Naan oc, yiem Mungv Naan mingh wuov Mborqc Gua. Se gorngv meih mbuo oix mangc naaiv diuh jauv naaiv, diuh jauv naaiv benx เลข 3 orqc fai buo orqc. Meih mbuo daaih naaiv Mungv Naan oc, yie dorh meih mbuo mingh mangc orqc, hnangv naaic nor. Bun mbuo duqv hiuv deix. Maaih janx mangc camv gorx, haaix dauh niuv cie, niuv cie daaih taux norm dorngx naaiv, ninh mbuo dingh jienv nqaapv norm fangx. Yie mv baac dingh jienv nqaapv i norm fangx mingh lorqc laah, dongh bun hnoi mingh wuov. Liuz ga'nziex mv bungx njiec hnangv. Yie mv baac mv bungx njiec. Hnangv nor, ga'kaeqv naaiv สมคิด ยาวิเริง ninh gorngv, o, yie tov share fungx zatv mbuo nyei รายการ fungx cuotv oc. Laengz zingh oc. Gunv fungx oc, gunv zatv gunv fungx mingh, laengz zingh oc. สมคิด ยาวิเริง oc, laengz zingh meih. Haaix dauh fungx mingh bun dieh dauh nor, yie mangc buatc nyei laah. Ninh mbuo yietv fungx nor hiuv duqv gorngv haaix dauh fungx nor, za'gengh laengz zingh camv haic. Maaih camv dauh nduov tengx jienv fungx nyei. Tov mbuo tengx jienv fungx oc, fungx bun mienh muangx camv jienv faaux. Yaac mbuo mv daan mbuo ganh duqv zipv nduov wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx fai Ging-Sou hnangv, njaaux taux mbuo yaac bun mbuo mienh muoz dongh mbuo hnamv nyei wuov deix yaac duqv zipv duqv haiz duqv muangx fih hnangv mbuo nor oc. Weic zuqc fin-saeng nduov wuov za'gengh mbenc, za'gengh longc hnyouv mbenc nyei Ging-Sou daaih bun mbuo oc, mbuo se muangx zipv hnangv nor, mbuo yietv fungx bun dieh dauh nor, dieh dauh duqv zipv caux jienv hnangv mbuo nor nyungc laah. Wuov janx-zei mienh muoz aac, wuov zatv mbu'ndoqc nyei fungx daaih liuz zatv deix dungz fungx daaih bun mbuo oc. Haaix deix mv maaih dungz, qiemx zuqc deix dungz, zatv deix dungz oc, fungx daaih bun mbuo oix jiex hnyangx. Za'gengh wuov, za'gengh naaiv naaiv za'gengh maaih dungz junc nyei nor, tov fungx deix daaih oc, yie mbuo jiex siang-hnyangx maiv dungz. Hnangv nor gorngv deix jiu tong aengx gorngv deix njaaux caux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Laengz zingh orqc, mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic lengc jeiv nyei mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv orqc. Ih muonz nyei siang-hnyangx siang-maengc mbuo oix yangh siang-jauv, mbuo maiv zorqv loz nyei jauv daaih zorpc jienv weic caux mbuo nyei sienx fim orqc. Mv baac ndaangc mbuo oix jiez gorn ga'kaeqv, mbuo ih muonz maaih biaa norm hoc dauh orqc, oix juangc jienv daux gaux weic. Hnangv naaiv nor wuov, hnangv naaiv nor tov guv liemh fin-saeng oc tengx daux gaux weic naaiv deix biaa norm hoc dauh orqc. Da'yietv norm orqc se Dorh ndaetv oc, dorh ndaetv ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh hmuangv doic orqc, hmuangv doic maaih camv nyungc nyei oix zuqc liuc leiz gong-bou lo haaix orqc, nor tov daux gaux weic. Liuz da'nyeic dauh oc, tov daux gaux weic Liuz Lakv oc, ninh nyei m'zing orqc, ziangh la'bieiv nor fai mbuo heuc dorh hinc nor wuov orqc, hnangv naaiv nor. Aengx caux jienv Lai Dingh orqc, Lai Dingh yiem Điện Biên oc, ninh mbuo nyei jiu-baang maaih mienh butv COVID daaih liuz, ninh mbuo hungh jaa dorh ninh mbuo mingh wuonx fai gakc duo fai yiem jienv wuov liuz, ninh mbuo yiem nyei dorngx namx haic, zinh naaic butv haa mingh orqc, nongc qaqv hnopv. Hnangv nor nor, tov Tin-Hungh tengx zorc oc, zorc naaiv Lai Dingh orqc, Lai Dingh yiem Điện Biên oc. Liuz aeqv, yiem Hueic Geu laangz nor orqc, Hueic Geu laangz. Liuz aengx taux mv dauh oc, Zai Sengx orqc, ninh benx njaamh jauv zaeqv zuqc orqc, liuz aeqv, yiem ห้อง ICU duqv i buo muonz, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz duqv cuotv, mv duqv yiem ห้อง ICU aqv, yaac buatc ninh longx faaux orqc. Nor tov daux gaux weic naaiv Zai Sengx ong, ninh benx siang-sienx nyei mienh orqc. Liuz aengx caux daux gaux weic naaiv Sux oc, Sux Cengx orqc, nyei doic orqc, ninh nyei ndau la'kuotv, ninh nyei ndau la'kuotv nyorx ga'hlen ziangh deix ga'naaiv liuz aeqv, njang hnoi oix paaix, jangx mor gorngv njang hnoi oix paaix zorqv cuotv nor. Nor tov daux gaux weic orqc, naaiv dauh orqc. Liuz aeqv, aengx lengc jeiv nyei tov jaa norm oc, tov jaa norm maaih dauh muoc nor orqc, wuov hnoi yie mbuo mingh Hueic Naang Nyingv wuov, dorh wuov norm, maaih yietc norm hmuangv doic siang-sienx daaih liuz aeqv, ninh nyei sieqv orqc, ninh maaih dauh sieqv naaiv heuc Dorn nor orqc. Mv dauh sieqv naaiv ninh nyei mbuox heuc Dorn naaiv, zinh ndaangc ninh njiec mungv mingh liuz, zinh ndaangc mingh gan zuqc doic, gan zuqc janx daaih caux janx buov ndie zoux gorn zinh ndaangc ninh nyei nqorngv-famv zinh ndaangc waaic mingh. Hnangv nor nor ninh zinh ndaangc oix zuqc nyanc jienv ndie. Hnangv nor nor deix caamx nor ninh zinh ndaangc hnangv jangx gorngv zoux mv nangc nzang nyei jauv orqc, mv muangx waac, zoux ciouv lo haaix. Hnangv nor nor tov daux gaux weic naaiv dauh orqc, Dorn caux jienv oc. Mv dauh sieqv ninh heuc Dorn orqc, hnangv naaiv nor. Laah ndau wuov, yie buatc dauh yiem naaiv ndau wuov, laah ndau wuov, heuc ndau wuov Sai Pong orqc, Sai Pong nor. Sai Pong, Sai naaic wuov, Zanc Fin fin-saeng nyei sieqv oc. Ov, hnangv nor za'gengh maaih doqc mi'aqv. Mv duqv doqc, mv baac hiuv gorngv Sai Pong nor, Zanc Fin fin-saeng sieqv. Ov, ninh mbuo gorngv heuc daux gaux weic deix ninh mbuo nyei jiu-baang maaih mienh butv naaiv wuon-baengc mienh nor. Tov daux gaux weic deix. Mbuo daux gaux weic. Ok, hnangv nor nor, norm jiu-baang se benx yietc norm jiu-baang hlo nyei laah. Se gorngv maaih mienh gengh zipv duqv norm baengc liuz dorh bieqc jiu-baang nor, za'gengh oix zuqc daux gaux camv deix. Bun Guei Liemh fin-saeng oc, tov dorh yie mbuo daux gaux weic deix mienh muoz oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. O yie mbuo longc zaangc Diex, ih zanc yie mbuo aengx duqv da'nqaang daaih. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac duqv juangc jienv yiem naaiv. Tov Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv buatc mienh nyei se maaih biaa dauh, mv baac maaih mienh muoz camv nyei caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Yie mbuo lomh nzoih dorh yie mbuo qiemx nyei dorngx, yie mbuo qiemx nyei jauv, daaih an jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, laengz jeiv nyei se ih zanc tov taux baengc nyei jauv, tengx baengc nyei jauv. Naaiv nduov wuov ndatc gueix yaac tov Ziouv tengx jienv ninh mbenc nyei hmuangv doic nyei gong loz haaix. Ih zanc Ziouv aac, nduov wuov Ziouv ganh hiuv duqv nyei ninh mbuo nyei jauv-louc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor mingh, haih hungh heic nyei sung nyei, haih mbenc duqv ziangx daaih weic bun hmuangv doic dauh dauh duqv longx nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun cong-mengh, bun za'eix ninh mbuo, bun hmuangv doic dauh dauh yietc zungv haih juangc jienv hnamv, hnangv haaix nor mbenc daaih gauh longx hnangv. Liuz yie mbuo sienx Ziouv oix dorh ninh mbuo mbenc sung deix jauv bun longx nyei bun ninh mbuo oc. Liuz jiex mingh yaac tov tengx jienv naaiv Liuz Lakv ninh yaac m'zing mun m'zing ziangh ga'naaiv daaih. Liuz Ziouv aac, meih ganh hnangv dauh meih haih tengx duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ndie-sai haih tengx paaix, haih tengx zorc nyei, mv baac meih ganh aqv, dongh domh hlo jiex nyei ndie-sai, hlo jiex nyei Ziouv. Yie mbuo dauh dauh mienh nyei buonv-sin nyei nyungc-nyungc meih ganh zeix daaih. M'zing yiem Ging-Sou gorngv jienv mbuox yie mbuo, maiv gunv m'zing waaic fai yiem toi waaic fai zoux haaix nyungc waaic, meih zungv haih zorc duqv nyei. Ih zanc ninh naaiv se ziangh ga'naaiv ndie-sai oix tengx ninh paaix, mv baac tov Ziouv oc, bun cong-mengh, bun za'eix ndie-sai. Tov Ziouv tengx jienv zoux duqv nyungc-nyungc longx nyei, mv lauh zuqc haih longx nzengc mingh, bun ninh mangc haaix ndau yaac njang nyei longx nyei. aengx lengc jeiv nyei haih mangc Ging-Sou lo haaix deix, laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx oc. Jiex mingh aengx taux Lai Dingh, ninh yaac yiem jienv Zei-Guoqv benx COVID daaih liuz, hungh jaa dorh ninh mingh yiem dingh baengc nyei dorngx, dingh jienv bun naaiv COVID baengc jiex nyei dorngx. Liuz yiem wuov maiv ga'naaiv gaux, juangv daaih liuz ninh aengx jaa jienv butv hlaax za'gengh hnopv kouv haic. Ziouv aac, korv-fiqv nyei yaac korv-lienh yaac mv haih duqv taux haaix nyungc dorh haaix nyungc bun, dorh deix suangx fai haaix nyungc bun taux wuov haih duqv siouv deix. Mv baac Ziouv aac, meih ganh haih yiem norm-norm dorngx meih ganh haih tengx duqv nyungc-nyungc. Ziouv aac, horpc nyei, tov Ziouv meih tengx zorqv nqoi ninh nyei hnopv nyei baengc oc, dongh ninh haih duqv yiem, kuh yiem siepv nyei mingh, mv lauh yaac haih duqv nzuonx biauv dorh ziec Ziouv nyei en. Jiex mingh aengx tov taux Zoih Sengx ninh yaac benx stroke daaih, laengz zingh Ziouv tengx jienv ninh, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh haih duqv buangh ndie-sai siepv nyei liuz mv zuqc jiex jaax. Liuz ninh duqv ih zanc duqv cuotv ICU daaih aqv, mv baac ninh nyei gorngv waac nyei jauv lo haaix corc dengh dengh aengx daaux nqaang gunv zoux gunv longx jiex mingh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc, bun ninh nyei buonv-sin nyei nziaamv jauv norm-norm dorngx diuh diuh jauv yaac haih mingh duqv tong, mingh duqv longx siepv nyei, bun ninh nyei jaa ninh nyei nzuih gorngv waac lo haaix mv lauh zuqc longx daaih. Aengx gorngv waac longx, gorngv waac njang hnangv loz wuov nor, aengx duqv longx daaih oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Su Cengx ninh nyei yaac nyuoz gorn mun ninh, nduov mv lauh ndie-sai oix tengx ninh paaix. Ziouv aac, fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh tengx jienv ndie-sai paaix ninh yaac mv zuqc ganh nziex, bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv ndie-sai, ndie-sai tengx jienv yaac haih duqv paaix liuz haih duqv zorc longx mingh. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv tengx ninh norm dorngx oc, dorh ziec Ziouv nyei en. Jiex mingh taux Siang-Sienx naaiv buonc mienh muoz, ninh maaih dauh sieqv heuc Dorn, mv baac ninh zinh ndaangc yaac mv hiuv mingh caux zuqc doic daaih, doic nduov nduov jienv ninh nyanc dongh wuov waaic nyei ndie daaih. Ih zanc hoic zuqc ninh kouv nyei liuz, ninh ganh oix zuqc nyanc jienv ndie yiem, tengx jienv ninh gauh longx deix. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx ninh haih jangx taux Ziouv, tengx ninh haih bangc Ziouv, yaac tov Ziouv tengx ninh zorc longx daaih, bun ninh haih dorh ninh nyei maengc mingh zoux zingh ginx tengx dongh wuov buangh zuqc ninh nyei jauv kouv nyei aqc nyungc-nyungc, tengx ninh mbuo haih bangc Ziouv fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx oc. Nqa'haav laai dauh se ndau wuov m'sai mbuo nyei jiu-baang, Zanc-Fin fin-saeng mbuo nyei jiu-baang naaiv haih gorngv maaih deix butv zuqc naaiv COVID baengc mi'aqv. Hnangv naaiv Ziouv aac, ninh mbuo yaac jiu-baang camv nyei, jiu-baang buangv nzengc leiz-baaix dorngh ndau wuov hnoi caux Zanc-Fin fin-saeng gorngv, mv baac gorngv ninh mbuo aengx duqv daaih nqaang daaih gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv Ziouv aac, mv hiuv duqv gorngv ninh nyei baengc haih jiex ganh dauh fai, Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh buatc nyei. Tov Ziouv tengx oc. Tov Ziouv ganh beu ninh mbuo, tengx ninh mbuo dongh haaix dauh buangh wuov deix yaac haih duqv longx siepv nyei. Liuz yaac tov Ziouv ganh beu jienv bun jiex ganh dauh aengx camv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv oc Ziouv. Maaih ziex kang nyei, maaih deix yie mbuo mv buatc, mv haiz, maiv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Maaih deix se buonv-sin baengc fai, maaih deix gorqv ndau wuov jiu-baang nyei baengc fai, hmuangv doic nyei baengc fai, fu'jueiv domh mienh fai, haaix nyungc yaac duqv kuv fienx nyei jauv fai, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Da'faanh qiemx nyei wuov deix, Ziouv dongh ninh mbuo tov Ziouv wuov deix, tov Ziouv muangx ninh mbuo nyei daux gaux waac. Maiv gunv yie mbuo mv buatc, yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh Ziouv aqv. Yaac tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo biaa dauh juangc jienv gorngv nyei Ging-Sou, haih tengx duqv mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv, haih za'gengh ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou ganh longc Ziouv guangc nzengc dongh wuov yie mbuo nyei loz-jauv, guangc nzengc yie mbuo nyei loz-maengc, aengx ei jienv Ziouv dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei siang-jauv, siang-leiz, se dongh mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv wuov, tengx yie mbuo yietc zungv haih laanh orn laanh nyei hnyouv juangc jienv mingh naaic bung oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo naaiv yaac tov Ziouv tengx jienv mienh muoz dauh dauh muangx nyei, yaac tengx ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mbuo dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo juangc jienv daux gaux weic. Hnangv nor mienh muoz, ih muonz mbuo juangc jienv bieqc daaih taux hoqc taux oc siang-hnyangx siang-maengc mbuo oix zuqc yangh siang-jauv. Mienh muoz jiex daaih oc, mbuo hiuv duqv gorngv ziex dauh mbuo gorngv, o, daaih sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo ziouc se aengx zorpc jienv loz-jauv, aengx zorpc jienv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, aengx dorh ziex nyungc nyei jauv daaih zorpc jienv. Hnangv nor nor ih muonz oc fin-saeng oix daaih njaaux taux mbuo, mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc ei nzengc Ging-Sou njaaux nyei yietc zungv loz nyei jauv, dongh mbuo zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv mv deix naaiv, mbuo mv haih dorh daaih zorpc jienv Ging-Sou. Mbuo horpc zuqc zorqv guangc nzengc oc, guangc nzengc yietc zungv dongh mbuo nyei loz-jauv liuz kungx gan Ging-Sou nyei jauv hnangv. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun Njaaux Fuqv fin-saeng dorh mbuo hoqc hiuv oc. Zeiz nyei, jiex daaih wuov mbuo duqv bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo jiez gorn hoqc taux siang-hnyangx siang-maengc oc. Liuz mbuo duqv ndau wuov oix bun mbuo nyei siang-hnyangx ndau wuov gengh ndau wuov benx buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, jiez gorn mbuo nyei maengc wuov nyungc. Liuz mbuo duqv hoqc taux gorngv oc, ndau wuov mbuo zuqc siang-yungz jiex, siang-yungz jiex, siang-yungz jiex naaiv benx yungz duqv nyei nzunc. Siang-yungz jiex naaiv yietc seix mienh, yietc dauh mienh maaih yietc nzunc hnangv oc, mv zeiz hnyangx-hnyangx siang-hnyangx siang-yietc yungz nzunc yungz nzunc, mv zeiz. Zoux yungz jiex naaiv se ndau wuov mbuo yietc dauh mienh yietc seix naaiv maaih nzunc hnangv oc. Da'yietv nzunc maaih yungz mbuo, da'nyeic nzunc ndau wuov siang-yungz jiex naaiv se ndau wuov Singx Lingh yungz mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo aengx duqv hoqc taux gorngv mbuo duqv yungz daaih benx jienv Tin-Hungh naamh nyouz nor, mbuo oix bun lingh wuonh zuangv Tin-Hungh mingh naaic, mbuo zuqc ei Singx Lingh, ei Singx Lingh dorh mbuo, mv dungx ei apv eix. Mbuo ei apv eix baeng mbuo, ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux baeng mbuo nor, mbuo zuqc da'nqaang mingh ndau wuov ei bun zuiz gunv mbuo, mbuo nyei fangx zeiv, ndau wuov mbuo mv zuangv Tin-Hungh aqv nyungc. Liuz aeqv, ndau wuov ih hnoi mbuo aengx oix dorh mienh muoz hoqc borqv mingh taux gorngv mbuo zuqc yangh siang-jauv. Weic oix bun naaiv se benx wuov mbuo Iu-Mienh caux Janx-Kaeqv caux ndau wuov zinh ndaangc maiv maaih gorn-buonv taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv wuov I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh se ninh mbuo yiem ndau wuov faix nyei, ninh mbuo yiem ziex doic ninh mbuo daaih zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Nor mbuo mienh nor mbuo zaangc ganh nyungc, mbuo zaangc mienv, mbuo zaangc ndau wuov ganh nyungc zienh, dongh mv zeiz yiem Ging-Sou gorngv wuov dauh zienh. Liuz mbuo yaac ndau wuov zaangc ong-taaix la'haaix daaih nor, mbuo nyei gorn-ndoqv gorn-buonv naaic se yiem gengh ganh nyungc haic, mv doix wuov Ging-Sou wuov nyungc. Hnangv naaic ndaangc mbuo oix ndau wuov daaih haih gan horpc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nor, mbuo gengh oix zuqc funx gorngv yie mv gaengh hiuv haaix nyungc. Zeiz nyei, yie sienx Yesu, yie hiuv duqv Yesu njoux yie nyei maengc, yie hiuv duqv Yesu benx Njoux Ziouv, daaih daic mangc jaax njoux nyei zuiz, yie hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, yie goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic yie zuqc funx yie ganh naaic ndau wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv jangx siang-sienx hnangv. Liuz yie oix hoqc Tin-Hungh nyei jauv yiem Ging-Sou mbuox yie wuov, hnangv Ging-Sou mbuox yie nor, benx siang-jauv, benx siang nyei bun taux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih bieqc bouc Tin-Hungh nyei jauv longx. Se gorngv mbuo ndau wuov sienx kaux Tin-Hungh liuz aeqv, ndau wuov mbuo aengx zorqv loz-jauv daaih zorpc jienv hnamv ndaaic gorngv Tin-Hungh nyei jauv hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo saangc mienv wuov nor, hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc ong-taaix wuov nor, ndau wuov hitv dangv ninh nqaengx jienv mbuo, za'naaic mv haih bun mbuo bieqc bouc mingh wuov hingv. Naaiv maaih camv nyungc nyei dongh ih hnoi oix caux jienv camv dauh fin-saeng gorngv taux naaiv se ndau wuov oix bun mbuo buatc taux gorngv haaix nyungc dongh wuov loz-jauv dongh wuov mbuo daaih zorpc, fai daaih div mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, fai mbuo dorh Tin-Hungh nyei jauv mingh div mbuo loz-zaangc nyei jauv wuov, naaiv zoux bun mbuo ndau wuov maiv haih bieqc bouc Tin-Hungh nyei jauv nyungc. Hnangv naaic, Ndaangc oix gorngv taux naaic, bun mbuo mangc Ging-Sou orqc. Yie dorh mienh muoz doqc Ging-Sou yiem wuov Gong-Zoh Ging-Sou 17 zaang, yiem 22 yiemc mingh taux 31 yiemc, gorngv taux Baulo mingh E^ten Zingh, yiem wuov ninh duqv nduov buatc, yiem naaiv gorngv, Baulo ziouc yiem Aa^lo^baa^gatc nyei wuic mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, E^ten nyei zuangx mienh aac, ei yie buatc meih mbuo yiem maanc sic se fioux zienh gengx singx nyei mienh. Ninh mbuo nyei deix mienh se fioux zienh gengx singx, da'hnangv mbuo zinh ndaangc mv gaengh hiuv Tin-Hungh nor, mbuo daaih maaih benx zaangc ganh nyungc, zaangc camv nyungc oc. Maaih deix zaangc mienv, maaih deix zaangc miuc la'haaix, maaih deix zaangc ong-taaix, zaangc camv nyungc nyei, mv baac benx fioux zienh gengx singx nyei mienh. Yie mingh saau samx mangc meih mbuo zaangc nyei ga'naaiv, ziouc buatc ndorm ziec-dorngh ndingh jienv nzaangc gorngv, weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh. Dongh mienh, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac maiv hiuv wuov dauh zienh, yie ih zanc zunh mbuox meih mbuo, bun mbuo hiuv taux dongh maaih dauh zienh nor, dongh mbuo mv gaengh hiuv, mv baac meih mbuo maaih nduov wuov ziec-dorngh yiem jienv naaic, ndingh jienv nzaangc gorngv mv hiuv duqv dauh zienh naaic. Ih hnoi yie oix mbuox meih mbuo, mv dauh zienh se dongh haaix dauh. Naaiv mbuo oix jiez gorn hiuv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc daaih mangc taux nduov wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo wuov dauh zienh se Tin-Hungh. Tin-Hungh, naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyei? Naaiv mbuo mangc 24 yiemc. Tin-Hungh dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh caux ndau nyei Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh, hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor. Daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv zeix cuotv maanc fingx bun yiem buangv lungh ndiev. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh, m'nziex haih hluo duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh maiv go. Maaih dauh mienh gorngv, mbuo yiem ziangh jienv, mbuo yiem ninh ziangh jienv, haih nangh, haih mingh, haih daaih, yaac hnangv deix mienh, hnangv deix meih mbuo nyei mienh tih fai gorngv, mbuo yaac zoux ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv zeix longx. Maaih buo dauh nyei mienh longc jiem, longc nyaanh fai longc la'bieiv zoux daaih nyei miuc-fangx. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev mienh, lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv. Naaiv dauh mienh daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun zuangx mienh hiuv duqv naaiv deix sic. Naaiv mbuo buatc taux Baulo mbuox wuov deix E^ten nyei mienh gorngv, meih mbuo hiuv Tin-Hungh, oix zuqc hiuv Tin-Hungh dongh wuov Ging-Sou gorngv wuov dauh Tin-Hungh nyei. Wuov dauh Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Ninh maiv hnangv mienv, ninh maiv hnangv mbuo mienh nyei gouv dongh gorngv wuov faam gorx faam dorc zeix lungh zeix ndau wuov. Mv hnangv nor. Ninh se benx wuov zeix lungh zeix ndau, mv baac ninh benx yietc dauh mbuo zuqc mingh doqc yiem Ging-Sou se daaih hiuv duqv ninh. Zuqc faam gorx faam dorc mbuo mienh gorngv nor maaih deix naaic wuov lorpc zorpc zorpc nyei benx la'hlopv nyei gouv la'haaix yaac maaih, benx waac-zaangc la'haaix yaac maaih. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc jiez gorn hoqc Tin-Hungh ei Ging-Sou mbuox mbuo, doqc Tin-Hungh nyei jauv yiem wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang mingh, mingh lorz mbuo nyei fin-saeng gorngv yie oix hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz mv zeiz gorngv bun wuov sai mienh fai bun fin-saeng ganh sienx Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh div mbuo hnangv. Hnangv sipv mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo mbuox sipv mienv ong, mbuo mv zuqc hoqc, mv baac mbuo mingh mbuox sipv mienv ong hiuv nzengc nyungc-nyungc liuz, nduov wuov ninh ganh zueiz jienv wuov njomc njomc nyei sipv mienv. Yie mv zuqc hoqc wuov nyungc, mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo ganh oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo ganh zuqc mingh zoux leiz-baaix liuz muangx Ging-Sou, norm-norm leiz-baaix. Liuz aeqv, bun fin-saeng njaaux mbuo tong-daapc nyei hiuv taux mbuo mv dauh Tin-Hungh. Naaiv mbuo ganh hiuv, mbuo ganh nduov wuov bieqc hnyouv, liuz mbuo ganh nduov wuov, mbuo ganh oix zuqc nduov bieqc bouc Tin-Hungh nyei jauv mingh nyei aqv. Yie jangx duqv yie benx fu'jueiv ziangh hoc nduov wuov, mbuo mv hiuv mienv nyei jauv naaic mbuo mv hiuv aqv. Nduov wuov mv zuqc hiuv caux jienv. Mbuo daaih gunv nziaauc, gunv mingh saau, gunv nduov wuov mingh zoux haaix nyungc liuz hitv dangh mbuo heuc mbuo gorngv taux ziangh hoc jaax biorngh, tiux daaih jaax biorngh liuz tiux mi'aqv. Mv zuqc heuc hoqc hiuv. Ih zanc maaih deix mienh sienx Yesu daaih hnangv nor, daaih zoux leiz-baaix aqv. Nduov wuov yie oix gorngv haaix nyungc cun cun nyei gorngv, fin-saeng oix gorngv haaix nyungc sueih binc ninh souv jienv jiex ngorngv ngorngv nyei gorngv cun doz wuov. Aeqv, mbuo mv haih hnangv nor nyei aqv. Mbuo ganh oix zuqc gengh nduov wuov suonc hnyouv nyei muangx liuz hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv daaih benx, o, Tin-Hungh hnangv nor orqc yaac hnangv nor. Mbuo mangc gaax Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh hnangv nor. Da'yietv, Tin-Hungh zeix lungh, zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc. Mienh muoz haih mingh hoqc naaic yiem wuov Tin Deic Douh Ging-Sou, mbuo duqv buatc haic. Liuz ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, nduov wuov mbuo nyei zienh naaic qiemx zuqc nyaanh. Mbuo nyei ong-taaix qiemx zuqc nyaanh, mbuo nyei ong-taaix qiemx zuqc nduov wuov jiem. Mbuo zuqc nduov wuov dorh nduov wuov win-maaiz jiem-zeiv daaih zoux benx nzangv benx nyaanh diuh la'haaix bun ninh, benx jiem nyaanh bun ninh. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv hnangv nor. Mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc ninh benx maanc muotc nyei gorn, ninh zeix maanc muotc. Hnangv naaic mbuo mv zuqc dorh haaix nyungc mingh cingv Tin-Hungh zoux ei mbuo nyei hnyouv nyei aqv. Mv hnangv nor. Nduov wuov daaux nzuonx naaic, ninh mv qiemx zuqc mbuo nduov wuov mingh zoux nyungc bun ninh, liuz bun nyaanh ninh fai bun nyungc ninh. Daaux nzuonx naaic ninh benx nduov wuov dongh beu mbuo goux mbuo wuov dauh nyei aqv. Da'faam, daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv, zeix cuotv maanc fingx bun yiem buangv lungh ndiev. Tin-Hungh zeix mbuo, Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv, nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh bun daaih, mbuo cingx daaih maaih. Hnangv naaic mbuo mv zuqc gorngv mbuo aengx dorh nyaanh, dorh hnyungv, dorh jai mingh gengx ninh, dorh dungz mingh gengx ninh, mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Liuz aeqv, nduov wuov benx ninh beu mbuo, ceix fuqv mbuo hnangv nyei aqv. Liuz aeqv, nduov wuov ninh benx ziangh maengc nyei buonv. Ninh bun zeix Aa^ndam Haawaa, dauh dauh mienh Aa^ndam daaih, yiem Aa^ndam naaic mienh hiaangx buangv lungh ndiev. Baulo hnangv nor mbuox nduov wuov E^ten Mienh oc. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn Yesu yietc daaih cuotv seix yiem baamh gen, daaih nzunc bangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Liuz Yesu panh nangh daaih, zanc Yesu zueiz jienv tin-dorngh diex nyei mbiaauc maengx. Yesu naaic maaih leiz maaih lingc siemv mbuo nyei zuiz. Weic Yesu maaih leiz maaih lingc siemv mbuo nyei zuiz, mbuo gengh oix zuqc nduov wuov gan ninh, mbuoqc ninh hnangv nyei aqv. Mv zeiz gorngv nduov wuov zaangc ninh aeqv, nduov wuov kungx oix bun ninh cui mbuo hnangv, oix bun ninh nduov wuov beu mbuo, goux mbuo hnangv. Mbuo ganh zuqc ndo wuov za'gengh ndo wuov mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac ndorm muonz njang ei ninh nyei leiz, hiuv duqv ninh zeix mbuo daaih, ninh bun qiex mbuo tauv, ninh maaih lingc maaih leiz yiem mbuo nyei maengc nyei. Hnangv nor, oix zuqc hnangv naaiv nor sienx oc. Siang-jauv naaic mbuo hnangv nor sienx. Jiex daaih zaangc Tin-Hungh, da'nyeic nyungc mbuo zaangc Tin-Hungh, yaac maiv hnangv mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaic ndo wuov, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Naaiv, hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic, ndo wuov mbuo kungx oix bun mienv beu mbuo, goux mbuo, cui mbuo hnangv. Ndo wuov mbuo mv zeiz ndo wuov taaih ninh, mv zeiz taaih ninh. Mv baac mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh liuz, mbuo daaux nqaang daaih zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh longc mbuo. Mbuo laengz bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Hnangv nor naaic ndo wuov, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Liuz mv zeiz dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo nyei bou zunc nzuih. Zeiz nyei mbuo maaih qiemx zuqc ziex nyungc ndo wuov mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac mv hnangv wuov zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, yie haiz maaih mienh mbuox ndo wuov, daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, meih oix zuqc zorc yie oc. Tin-Hungh aac, meih oix zuqc goux yie oc. Tin-Hungh aac, meih oix zuqc ndo wuov tengx yie beu nyei biauv. Maaih deix naaic kaatv Tin-Hungh, daux gaux naaic kaatv Tin-Hungh, hnangv jangx qiex jiez jienv kaatv Tin-Hungh nor. Naaic mv taaih Tin-Hungh nyei aqv. Norm eix leiz fingx oc, mbuo haih kaatv mienv nyei, mbuo haih dengv Yesu nyei mbuox zunc goiv mienv haih cuotv, mv baac mbuo mv zeiz kaatv Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux caux Tin-Hungh nor, mbuo zuqc maaih suonc hnyouv suonc zingh nyei bun Tin-Hungh liuz, jouh Tin-Hungh tov ninh tengx mbuo nyei aqv. Liuz aeqv, cuotv liuz mbuo maaih dorngx jouh Tin-Hungh hnangv nor, zuqc suonc hnyouv nyei bun Tin-Hungh liuz, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ndo wuov Tin-Hungh gauh hlo mbuo. Tin-Hungh cing-nzengc ninh hlo, ninh benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, benx ziangh maengc nyei Ziouv. Hnangv naaic mbuo zaangc ninh, mbuo hnamv ninh, mbuo taaih ninh, muangx ninh waac, zoux ei ninh nyei eix nyei aqv. Mv zeiz dorh ninh daaih zunc nzuih ei mbuo nyei hnyouv. Maaih deix ndo wuov maiv duqv daux gaux, mv duqv Tin-Hungh ei mbuo nyei hnyouv haih hemx Tin-Hungh nyei. Hnangv zinh ndaangc ndo wuov, maaih deix mienh, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv mienv tengx mbuo, mbuo gorngv, O, yie biaux meih, mv zaangc meih aqv, yie mingh sipv mienv, yie mingh sienx Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, maaih deix hnangv nor. Daaih lorz Tin-Hungh yaac oix bun Tin-Hungh beu mbuo, goux mbuo, zoux ei mbuo nyei hnyouv. Mv duqv nor mbuo ziouc gorngv, O, yie biaux mingh zaangc mienv aqv. Hnangv naaic naaic, naaic se benx wuov hnangv loz-jauv nor. Hnangv mbuo zaangc mienv nor, sienx Tin-Hungh hnangv nor maiv horpc nyei. Sienx Tin-Hungh nor mbuo gengh taaih Tin-Hungh liuz za'gengh ei Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor weic yie, ninh oix bun yie zoux hnyouv gong, oix bun yie hnangv haaix nor zoux ei ninh nyei hnyouv nor, mbuo lorz Tin-Hungh nyei eix daaih, mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei eix nyei aqv. Mbuo zaangc Tin-Hungh siang-jauv naaic hnangv nor zaangc oc. Aeqv, mbuo buatc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei eix se hnangv nor. Da'yietv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc zoux, mbuo sienx Tin-Hungh daaih zaangc Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc zoux se longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic Tin-Hungh mbuox mbuo se da'nyeic diuc aeqv, fih hnangv nyei oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv aqv, dongh wuov mbuo horpc zuqc mbuoqc Tin-Hungh, Tin-Hungh bun nyei siang-lingc mbuo, bun mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mbuo nyei gorx-youz. Hnamv Tin-Hungh hnangv nor zoux, mingh buoqc zaangc baaix ceng ninh yiem caux mbuo jiu-baang doic. Hnamv mbuo nyei gorx-youz hnangv nor zoux, fu-sux mbuo nyei gorx-youz hnangv nor orqc. Maiv hnangv zinh ndaangc zaangc mienv nor. Zaangc mienv naaiv mbuo oix bun mbuo ganh gauh longx ganh dauh hnangv. Oix bun mienv cui yie nyei fu'jueiv gauh guai, gauh nzueic, gauh nduov, butv zoih ganh dauh. Liuz aeqv, oix zuqc hingh ganh dauh. Oix zuqc maaih qaqv maaih lingc haih hingh ganh dauh, mv suei ganh dauh. Mv baac mbuo zaangc Tin-Hungh naaic mv hnangv nor. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh mbuox mbuo, da'yietv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv mbuo daaih mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz. Mbuo mv douh ganh gauh longx aqv, hnamv mbuo nyei gorx-youz. Naaiv se nduov gan Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor zaangc Tin-Hungh oc. Nduov mv zeiz jouh Tin-Hungh zoux mbuo nyei bou, mv baac daaux nzuonx mbuo bungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, zoux longx nyei jauv, huix Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei. Hnangv nor, liuz Tin-Hungh oix bun mbuo zoux hnyungv, da'yietv hnamv longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo ganh nor. Liuz aeqv, jiex daaih aengx nduov da'faam nyungc, mbuo yangh siang-jauv mbuo gan Tin-Hungh naaiv, ganh maaih leiz bangc Tin-Hungh, maiv zeiz kungx kaux sai mienh. Mv zeiz kungx kaux sai mienh hnangv. Mbuo ganh oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv daaih, mbuo ganh maaih leiz bungx laangc nyei mingh bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo guenx zaangc mienv nyei jauv daaih, nduov hnangv jangx gorngv nor, mbuo ganh mv zuqc hiuv sipv mienv nyei jauv ndongc haaix. Liuz aeqv, mbuo yietv zaangc mienv naaiv mbuo mingh bangc wuov sai mienh. Sai mienh ninh hiuv nzengc, liuz ninh tengx mbuo zoux benx mbu'ndongx mienh div mbuo caux mienv gorngv waac aeqv, mbuo naaic mv zuqc zoux nyungc. Naaic se zaangc mienv nyei ziangh hoc. Mv baac zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaiv se siang nyei. Mbuo dauh dauh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv mi'aqv. Tin-Hungh hnamv fih ndongc, dauh dauh mienh mv gunv m'jangc m'sieqv gox lunx, benx fin-saeng fai mv benx fin-saeng naaic, Tin-Hungh hnamv fih ndongc. Tin-Hungh bun mbuo maaih lingc maaih leiz, ndau wuov, bieqc mingh lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv fih ndongc nzengc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, m'jangc dorn maaih leiz mingh hoqc mienv nyei jauv, m'sieqv dorn mv kuv hoqc, mv zeiz hnangv nor. Dauh dauh mv gunv m'jangc sieqv gunv bungx laangc nyei bieqc daaih lorz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac duqv. Mv zeiz kungx bun sipv mienv ong tengx mbuo gorngv waac, fai mv zeiz kungx bun, daaih sienx liuz Tin-Hungh mv zeiz kungx bun wuov fin-saeng daaih tengx mbuo lorz jouh Tin-Hungh hnangv nyei aqv. Mv zeiz mingh lorz bun fin-saeng tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Mbuo ganh maaih leiz jouh Tin-Hungh. Longx ngaengc mbuo buv mbuo buatc Tin-Hungh bun maaih sai mienh nyei. Mv baac yiem siang-ngaengc buv naaic, ndau wuov, Ziouv Yesu daaih benx sai mienh mi'aqv. Ziouv Yesu benx mbu'ndongx mienh nduqc dauh. Dongh benx mbu'ndongx mienh se dongh Ziouv Yesu. Aeqv, ninh dorh ninh ganh bieqc taux tin-dorngh Diex nyei nza'hmien, ziec ninh ganh bun Tin-Hungh mi'aqv. Aeqv, ninh bun mbuo maaih leiz bangc ninh nyei maengh mingh lorz Tin-Hungh, baeng saqc mingh lorz Tin-Hungh. Aeqv, maiv zuqc gorngv oix zuqc mingh lorz fin-saeng. Mbuo baamh mienh haaix dauh daaih benx mbu'ndongx mienh tengx mbuo jouh Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, naaiv se siang nyei jauv hnangv naaic. Mv baac naaic gaax fin-saeng maaih daaih zoux nyungc? Fin-saeng se maaih daaih njaaux Ging-Sou, zuqc ninh mbuo hiuv Ging-Sou gauh camv mbuo, Tin-Hungh bun ndau wuov zingh nyeic ninh mbuo haih porv mengh Ging-Sou bun mbuo. Liuz ninh njaaux, ninh mbuo daaih njaaux mbuo haih longc mbuo nyei lingc, bun mbuo nyei, mbuo hiuv Tin-Hungh daaih. Ninh sienx ndaangc mbuo, ninh duqv hoqc Ging-Sou, ninh hiuv Ging-Sou toux, dongh wuov mbuo yaac horpc zuqc hnangv ninh nor hiuv Ging-Sou toux hnangv fin-saeng nor. Fih hnangv nyei, dauh dauh Yesu mienh horpc zuqc hoqc hiuv Ging-Sou toux hnangv fin-saeng nor. Liuz aqv, mbuo bangc ninh porv mengh mbuo nyei lingc, mbuo nyei leiz, dongh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei lingc nyei leiz wuov, daaih aqv, bun mbuo ganh haih hiuv duqv bangc Tin-Hungh nyei aqv. Fin-saeng hiuv duqv Ging-Sou daaih njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei lingc, mbuo ganh nyei leiz. Hnangv ninh duqv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo yaac hnangv ninh duqv Tin-Hungh nyei en nor. Liuz aqv, mbuo haih mingh kaux Tin-Hungh, bungx laangc nyei mingh kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac, o, mingh lorz sipv mienv ong tengx mbuo, wuov zanc mv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov, ih zanc naaiv haaix nyungc yaac mingh tov fin-saeng tengx mbuo hnangv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo gengh oix zuqc ndo wuov ganh hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo ganh haih jouh Tin-Hungh, bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei aqv. Naaic se Hipv^lu Sou gorngv, weic naaiv mbuo oix zuqc bungx, Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc oc. Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv, mbuo maaih Yesu benx domh sai mienh aqv, dorh mbuo mingh daaih taux Tin-Hungh, benx jienv Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Yiem sienx kaux Yesu yangh diuh jauv naaic mbuo daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Liuz mbuo yietv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz daaih, mbuo maaih lingc maaih leiz fih hnangv nzengc. Maiv gunv benx fin-saeng fai benx pou-tong nyei mienh fai benx m'sieqv dorn fai benx fu'jueiv fai, maaih leiz bieqc mingh lorz Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, yaac mbuo gunv bungx laangc. Fin-saeng nyei gong aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih norm leiz, maaih norm lingc, liuz bun mbuo wuonv hnyouv daaih sienx fim henv daaih bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv se mv zeiz mbuox mbuo gorngv ndo wuov, hnangv naaic ndo wuov mbuo mv dungx ndo wuov bangc fin-saeng, mv zeiz hnangv nor oc. Se oix bun mbuo hiuv taux gorngv fin-saeng tov duqv Tin-Hungh, mbuo yaac tov duqv Tin-Hungh nyei nyungc, weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei leiz naaic ninh ganh nyungc nyei. Benx fin-saeng nyei mienh tov duqv Tin-Hungh tengx, mbuo yaac tov duqv Tin-Hungh tengx nyei, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo fih ndongc nyei aqv. Fin-saeng tov duqv Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei baengc, mbuo yaac fih hnangv nyei daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, tov duqv Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc nyei. Hnangv nor, se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, ziex norm dorngx dongh mbuo ganh yiem, mbuo yiem lengh nyei ziangh hoc oc, fin-saeng mv caux mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo yietv maaih hnyouv daaih mbuo yaac mbuox Tin-Hungh duqv. Mv zeiz gorngv, o, yie zuqc tiux mingh lorz fin-saeng, mv zeiz hnangv nor aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo fih mbaengc nyei. Hnangv nor, naaiv se ndo wuov, bun mbuo hiuv naaic, naaiv se siang-leiz oc. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, mbuo nyei lingh wuonh hlo siepv, mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv siepv. Mbuo yaac duqv buatc gorngv, o, naaiv, mbuo yaac maaih wuonv hnyouv, o, naaiv Tin-Hungh muangx yie nyei. Gaax, yie benx yietc dauh siang-sienx nyei mienh, yie benx yietc dauh fu'jueiv, fai yie jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh muangx yie nyei niaa. Se gorngv mv bungx laangc nor, mbuo kungx hnamv taux gorngv, se mingh lorz fin-saeng hnangv nor, ndo wuov, naaic, ndo wuov, ziex norm dorngx fin-saeng mv yiem nor, mbuo ziouc kouv mi'aqv aqv. Hnangv nor, mbuo zuqc ganh hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingc, mbuo nyei leiz fih mbaengc fin-saeng, weic zuqc ninh yaac benx Tin-Hungh nyei dorn hnangv, ninh yaac benx Tin-Hungh sieqv hnangv, mbuo yaac benx Tin-Hungh sieqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn hnangv. Hnangv nor fih ndongc nzengc nyungc. Jiex daaih, mbuo gan Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc guangc nzengc loz nyei jauv oc. Mv dungx dorh jienv loz nyei jauv daaih div, fai dorh ndo wuov mbuo nyei zaqc, mbuo Tin-Hungh nyei jauv daaih mingh div loz nyei jauv. Mbuo hnangv nor nor, mbuo mv haih bieqc bouc Tin-Hungh nyei jauv siepv. Mbuo yaac ndo wuov hnangv deix ninh laanh jienv mbuo mv haih ndo wuov hiuv duqv Tin-Hungh longx. Liuz aeqv, mv haih bungx laangc yiem Tin-Hungh nyei. Beiv hnangv mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, yietv taux mbuo nyei 10 nyeic hnoi, mbuo oix zuqc jaax jouh. Ih zanc sienx kaux Tin-Hungh taux 10 nyeic hnoi, oix zuqc heuc mienh daaih zoux leiz-baaix. Dorh loz nyei jauv, dorh siang nyei jauv mingh div loz nyei jauv. Liuz aeqv, zoux bun mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Zoux bun mbuo oix zuqc zoux nyungc baav daaih aqv, nduov cingx daaih haih duqv Tin-Hungh beu mbuo. Mv zuqc hnangv nor nyei aqv, mienh muoz. Mbuo gunv bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Yie cuotv seix taux ih zanc sienx Tin-Hungh daaih duqv 40 lengh hnyangx, 50 hnyangx oc. Nduov wuov 10 nyeic naaic mv zoux jiex. Da'hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziux goux yie nyei oc. Birthday naaic, ih jangx duqv maaih nzunc hnangv yiem wuov jiex nduov wuov sie doh mienh zoux bun yie. nduqc nzunc hnangv. Yie zungv mv jangx taux gorngv yie zuqc zoux naaic nyei. Hnangv naaic, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh benx yie ziangh maengc nyei Ziouv, ninh ziouc goux beu yie nyei. Mv zuqc jaaix jouh, mv zuqc nyungc, weic zuqc yie benx ninh naamh nyouz. Liuz yie benx ninh bou, ninh ndau wuov ziouc goux yie nyei maengc hnangv nor nyungc. Yie mv zuqc jaaix jouh, mv zuqc hnangv nor zoux nyungc, bungx hnyouv ninh. Zinh ndaangc mbuo jiex siang-hnyangx, mbuo zuqc daix dungz, liuz mbuo zuqc ndau wuov jouh Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo nyei biauv. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, liuz ndau wuov oix zuqc longc jauv-siqv la'haaix, weic zuqc wuov dauh mienv haaix dauh hoic mbuo siang-hnyangx, mbuo zuqc dorh ga'naaiv-siqv zunc ninh biaux. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih naaic, mbuo mv zuqc zoux naaic. Siang-hnyangx mbuo haih daaih gapv jienv laengz zingh Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh beu yie hnyangx jiex daaih, yie dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor zoux hnangv. Gorngv oix zoux nor, mv zoux yaac mv benx hnyouv. Mbuo daaih bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ziouc goux yie mingh wuov hingv. Nyei maengc naaiv hnoi-hnoi yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn, Tin-Hungh buatc yie nyei, mv zuqc zoux naaic. Mv zeiz gorngv, o, maiv zoux hnoi ih hnyangx yie haiz mv bungx laangc yietc deix. Mv zoux yietc nyungc hnyouv, mv daix dungz, mv heuc mienh ndau wuov zoux leiz-baaix nyei biauv nor, yie haiz mv bungx laangc. Hnangv nor, mv zuqc hnangv naaic nyei. Naaic se mbuo dorh loz nyei jauv daaih div hnangv. Mbuo caux ceng nqorngv-famv hnangv loz nor. Hnangv naaic, maaih deix oix zuqc ndau wuov bieqc siang-biauv, oix zuqc ndau wuov mangc hnoi, dorng jaa oix zuqc mangc hnoi la'haaix, mv deix jauv naaiv. Mv deix jauv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo guangc nqoi, mv dungx daaih jangx taux aqv. Mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi longx, hnoi-hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yie ndau wuov, oix ndau wuov laengz, mbuo bieqc siang-biauv zoux nyei fai? Yesu mienh, mbuo zoux mv zeiz gorngv weic ndau wuov, weic haaix nyungc, mbuo zoux se weic laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie maaih norm biauv. Mv dungx gamh nziex gorngv yiem naaiv norm biauv naaiv maaih mienv maaih janx-daic fai ndau haaix, ndau wuov mbuo zuqc zoux mv zoux nor mv sung la'haaix, norm ndau-deic naaiv maaih janx-daic fai nor, mv dungx gamh nziex naaic aqv. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh hlo jiex mbuo yiem haaix, Tin-Hungh caux mbuo yiem wuov. Mbuo laamx bieqc haaix norm dorngx, Tin-Hungh tengx mbuo zunc cuotv nzengc yietc zungv hiuang orqv nyei jauv. Mv zuqc bangc deix nyungc, mv zuqc, maiv dungx hnangv naaic nor oc. Mv zuqc zoux nor mbuo mv buangv haaix, mbuo mv bungx hnyouv haaix, gamh nziex jiex yiem nor, mv zuqc hnangv nor nyungc. Se bun deix ganh dauh fin-saeng gorngv oc, ndau wuov yie gorngv camv deix aqv. Mv baac mbuo gorngv siang-jauv naaic za'gengh ndau wuov siang, mv haih dorh loz nyei jauv dorh zorpc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh. Benx siang-jauv, mbuo zuqc tiuv nzengc mbuo nyei nqorngv-famv, zorqv mbuo nyei loz nyei guangc mingh, za'gengh hoqc Ging-Sou nyei jauv daaih zoux ei dongh Ging-Sou mbuox mbuo hnangv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie bun fin-saeng dorh mbuo duqv daaih muangx yaac daaih gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou hnangv haaix nor dorh mbuo gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac maiv dorh loz nyei jauv daaih zorpc jienv orqc. Loz nyei jauv se dongh zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc wuov maaih ziex nyungc nyei orqc. Hnamv daaih aav dangv aengx maaih orqc, gu'liemh fin-saeng caux jienv Janx-Zoih fin-saeng aengx daaih jaa. Hnamv daaih gu'liemh fin-saeng aengx jaa deix naaiv deix orqc, mbuo loz nyei jauv naaic maaih ziex nyungc camv nyei. Hnamv daaih dangh wuov gu'liemh fin-saeng oix daaih gorngv mbuox mbuo. Laengz jienv nyei ndaangc oix mingh hnamv taux mbuo siang-hnyangx ni orqc, deix dangh naaic gaax, mbuo siang-hnyangx orqc, mbuo longc, sienx Tin-Hungh mienh longc jauv-siqv duqv nyei fai orqc? Naaiv se guaix naaic an jienv liuz dangh manc-manc bun fin-saeng mbuo hnamv taux deix liuz naaic gaax, daaih dungz nyanc duqv nyei fai? Daaih dungz nor nyanc duqv nyei orqc, weic zuqc dauh dauh oix nyanc orv nyei, yietc cei oix nyanc orv nyei. Nor laengz zingh bun ninh mbuo daaih dungz henv haic, ninh mbuo za'gengh yungz jienv dungz. Taux hnyangx nor ninh mbuo daix, buatc camv nyungc nor hnangv deix ndau wuov zinh ndaangc nor lorqc. Naaiv ninh mbuo se mv zoux hnangv gorngv mv zoux mienv hnangv, mv baac ninh mbuo daaih dungz daaih nyanc. O, yie mingh ziex nzunc naaiv daaih nyanc dungz camv haic. Duqv nyanc orv orqc, duqv buangh doic. Se dongh nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se mv zeiz zoux daaih oix zuqc gamh nziex jienv fai oix zuqc zoux liuz, zoux liuz haiz gauh hnyouv gauh kuh yiem fai mv zeiz. Mv baac mbuo zoux daaih nyei se mbuo duqv yietc hnyangx jiex daaih mbuo daix daaih mbuo nyanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh mienh muoz, duqv buangh doic, duqv buangh juangc jienv ceng Tin-Hungh fai nyungc-nyungc naaiv hnangv naaiv zoux longx haic orqc nor. Mv baac hnangv naaiv nor hnamv daaih, dangv mbuo aengx borqv jienv orqc, mangc gaax wuov guei liemh fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa deix yiem orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc yangh ziangh jauv se ei nzengc Ging-Sou nyei waac orqc. Mbuo maiv haih aengx dorh loz-jauv daaih zorpc fai zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv orqc. Hnamv daaih guei liemh fin-saeng maaih camv nyei jaa hnangv nor, jiu naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv weic yaac fun fin-saeng, nduov wuov ceng fin-saeng yaac tengx jienv nzuqc zunv gorngv, caux zanc fei fin-saeng yaac tengx jienv jaa bun mbuo bieqc hnyouv deix jauv gauh camv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, dongh sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv bieqc siang-maengc nyei jauv daaih, duqv siang-zoix yungz daaih, liuz maaih ziex dorh corc nyanv jienv yiem wuov maiv haih hlo. Se gorngv mbuo mangc nor buatc gauh camv nyei dongh naaiv nor maaih ziex dauh naaic ninh mbuo maiv guangc nzengc mbuo nyei loz-leiz se hnangv lengc jeiv nyei mienv nyei jauv aqv. Naaiv maiv daan mbuo yiem loz-ngaengc waac hnangv, yaac maiv daan yiem naaiv Baulo mbuo nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ih zanc taux mbuo nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc Tin-Hungh haaix zanc yaac donv ninh mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc heuc ninh mbuo maiv dungx zuov duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung, heuc ninh mbuo maiv dungx zuotc dongh wuov ganh fingx mienh, maiv dungx ei ninh mbuo nyei jauv-zoux, maiv dungx ei ninh mbuo nyei leiz-fingx, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei zaangc ziex nyungc zienh nyei jauv zoux. Tin-Hungh zanc-zanc gorngv dorh I^saa^laa^en Mienh daaih beiv taux hienx auv nyei nqox, maiv ziepc zuoqv nyei auv. Tin-Hungh hnangv naaiv beiv taux I^saa^laa^en Mienh bun Tin-Hungh ganh nyei, benx Tin-Hungh ganh nyei auv, benx Tin-Hungh ganh nyei siang-mbuangz wuov nyungc. Aeqv, liuz taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Baulo mbuo nyei ziangh hoc, gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc maaih jienv nyei. Hnangv naaiv nor yie yaac oix gorngv deix taux yiem naaiv Gong-Zoh 19 zaang wuov, se gorngv taux Se^waa nyei dorn mbuo siec dauh wuov orqc, siec dauh dorn wuov. Naaiv yiem Gong-Zoh 19 zaang 11 mingh taux 20 yiemc, mv baac mbuo doqc yiem wuov 17 mingh lorz 20 yiemc duqv aqv. Liuz mv baac yie gorngv diqv dien, nzuqc zunv gorngv diqv dien wuov 11 taux 16 yiemc se Tin-Hungh bun Baulo maaih lengc jeiv nyei zingh nyeic, nduov wuov, mv zeiz lengc jeiv lorqc, bun mbuo, mbuo funx daaih mv benx lengc jeiv nyei, weic zuqc Baulo za'gengh bangc Ziouv Yesu, Baulo za'gengh sienx nzengc, bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu, ninh cingx daaih duqv Ziouv Yesu nyei lingc zoux naaiv deix jauv, zoux naaiv deix gong. Baulo zunh jienv doz yiem E^fe^so Zingh gu'nyuoz mingh, yaac maaih naaiv deix mienv daaih dongh wuov, mv zeiz mienv, maaih naaiv deix dongh wuov Yiutai Mienh maaih dauh ninh mbuo heuc benx, Janx waac heuc nduov wuov, domh sai mienh nyei fu'jueiv lorqc. Mbuo peix fuc nyei, mbuo gorngv taux sai mienh nor, se benx dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac zoux haaix nyungc aeqv, sienx Tin-Hungh nyei sai mienh aeqv, ninh mbuo nyei fu'jueiv youc maiv zoux Tin-Hungh nyei gong aeqv, longc bangc mienv nyei qaqv aengx zunc mienv cuotv naaic, zoux haaix nyungc haih hnangv naaic? Se gorngv mbuo zaah mangc nor, mbuo hnamv mangc nor, mbuo ih jaax maaih deix zungv haih bieqc taux naaic nyei. Maaih deix se dongh wuov sienx Tin-Hungh zoux, maaih deix zungv zoux nduov wuov jiu-baang nyei bieiv fai jiu-baang nyei mienh gox fai yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh fai, nziex ninh nyei die ganh longc hnyouv nyei gan Tin-Hungh, longc hnyouv nyei sienx longx Tin-Hungh. Mv baac ninh maiv noic duqv ninh nyei fu'jueiv, njaaux ninh fu'jueiv yaac maiv muangx, ninh fu'jueiv yaac ei dongh ninh mbuo oix nyei zoux jienv mingh, sueih eix zoux jienv mingh. Aeqv, dongh naaiv dauh nor, mbuo hnamv daaih nziex haih hnangv naaic mv bei. Mv zeiz naaic, maaih deix ninh ganh yaac benx laengz mengh nyei zoux bieiv nyei Giduc Mienh, mv baac ninh yaac maiv za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx longx Ziouv Yesu, maiv za'gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, maiv gan longx Ziouv Yesu wuov nyungc. Hnangv naaiv, mv deix jauv yietc zungv ziouc bun qangx gorngv ndau wuov Saadaan maaih maanc maaih maanc baeng ninh mbuo. Mv baac Baulo zunh jienv doz mingh nyei ziangh hoc, daaih siec dauh wuov Sewan nyei dorn, ninh mbuo buatc Baulo zoux nyei gong, ninh mbuo za'gengh haiz mueic jieqv gau, za'gengh haiz oix gau. Ninh mbuo zunc mienv cuotv naaiv lorz zinh lorz nyaanh. Baulo aeqv, zoux naaic deix gong zunc mienv cuotv naaiv, lorz ziangh maengc, bun ziangh maengc dongh wuov mienh zuqc mienv wuov deix, zuqc mienv gorngx wuov deix, zorqv zunc cuotv naaiv bun ninh mbuo haih duqv zipv ziangh maengc. Hnangv ih zanc mbuo gorngv gengh nyei ziangh hoc naaiv bieqc siang-hnyangx, yangh siang-jauv bieqc siang-maengc naaiv orqc. Liuz aeqv, wuov nzunc hnoi wuov deix siec dauh dorn naaiv ninh mbuo gorngv, O, ndongc naaic yaauc, naaiv se ganh gorngv nyei waac oc. Ndongc naaic yaauc, ndongc naaic longx. Se gorngv mbuo haih maaih Baulo norm lingc nor, mbuo za'gengh gauh bietv duqv nyaanh camv haic aqv. Naaiv ninh mbuo ziouc seix gaax longc gaax Baulo nyei Ziouv Yesu nyei mbuox zunc ga'mienv cuotv. Ninh mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zunc mienv cuotv. Mienv da'nqaang daaih zoux ciouv naaic ninh mbuo naaic gaax, Baulo, Ziouv Yesu yie hiuv duqv haaix dauh nyei. Baulo yie hiuv duqv haaix dauh nyei. Wuov nyungc meih mbuo dongh haaix dauh? Wuov dauh nduqc dauh mienv hnangv ninh biu mingh nyau wuov deix, zorqv wuov deix zoux mun nzengc, zorqv wuov deix zoux sueih nzengc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nyei lui-houx wuov deix, wuov dauh cie huv nzengc ninh mbuo zuqc laengh gaengv nyei biaux. Aeqv, naaiv se tengx mbuo jangx jienv gorngv, Baulo mbuo nyei ziangh hoc yaac maaih nyungc mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo maiv za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx, nzuih sienx nyei hnyouv maiv sienx, nzuih sienx nyei mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mingh bangc mienv, lorz zinh lorz nyaanh, maiv zeiz bangc Yesu njoux ninh mbuo nyei maengc wuov nyungc. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv mbuo ih jaax maaih camv gau lengc jeiv nyei, mbuo yiem maiv haih kungx gorngv mbong zaangc mienh hnangv lorqc. Yiem Janx nyei, maaih Janx nyei hnangv nor sienx, maaih miuc-mienv, maaih ziex nyungc ninh mbuo haih bangc, haih sienx liuz Yesu mv baac ninh mbuo simv duqv guangc nzengc aengx gan jienv mingh. Naaiv mbuo buatc maaih nyauv yiem naaiv E^fe^so jiu-baang. Liuz aeqv, wuov nzunc hnoi aeqv, yiem wuov 17 yiemc mingh wuov mbuo doqc dangh orqc, 17 mingh taux 20 yiemc wuov ninh gorngv, yiem E^fe^so Zingh, maiv gunv Yiutai Mienh fai fingx-fingx Janx haiz naaiv deix sic, ninh mbuo gamh nziex haic. Mienh ziouc aengx jaa taaih Ziouv Yesu, taaih Ziouv Yesu nyei mbuox camv. E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh camv nyei daaih dorng zuangx nyiemc zuiz gorngv ninh mbuo zoux jiex daaih nyei sic. Zoux faatv nyei mienh camv nyei dorh ninh mbuo nyei faatv sou daaih ndui jienv dorng zuangx mienh, dorng zuangx mienh buov guangc nzengc mi'aqv. Naaiv deix sou nyei jaax-zinh funx daaih ziqc duqv 50000 loz-hnoi nyei zinh. Naaiv kang sic cuotv liuz, Ziouv nyei doz zunh jangv jienv mingh, yaac gunv zoux gunv henv. Yie sienx gorngv mbuo maaih naaiv norm dorngx nyauv nyei weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix yaac maaih deix laaix mbuo zoux nyei jauv, laaix mbuo sienx nyei sic nqaeqv jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei nyungc zeiv se hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh wuov mienh za'gengh bungx hnyouv nzengc, gengh tiuv ninh mbuo nyei siang-maengc guangc nzengc loz nyei jauv, zaangc mienv sipv mienv nyei jauv, zoux faatv nyei jauv, zoux im orqv lo haaix ziex nyungc jauv deix nor, za'gengh haih ziux Ziouv Yesu nyei njang aqv, weic zuqc dorh Ziouv Yesu nyei maengc daaih. Ziouv Yesu njaaux nyei jauv, Ziouv Yesu nyei njang daaih bieqc mbuo nyei maengc daaih, mbuo nyei loz nyei wuov deix mbuo zorqv guangc nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux, mbuo nyei maengc, dongh fai dongh wuov dauh mienh nyei maengc ziouc haih ziux Ziouv Yesu nyei njang bun ganh dauh buatc. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih aengx liouh jienv deix loz nyei ga'naaiv, corc siou jienv zoux faatv nyei jauv, zoux faatv nyei sou, sipv mienv nyei sou, hnangv E^fe^so nor, ndau wuov za'gengh maiv haih zoux njang aqv, maiv haih ziux njang weic zuqc laaix ninh zoux nyei sic bun haaix dauh buatc ninh nyei maengc daaih mv tiuv, Ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh mv bei, mv baac ninh daaih zoux dongh loz-hnoi nyei jauv, dorh sipv mienv nyei jauv daaih zorpc jienv yiem. Naaiv za'gengh aqc nyei. Mbuo sienx gorngv ndau wuov E^fe^so jiu-baang naaic se benx yietc norm zingh dongh wuov ninh mbuo zoux saeng-eix camv maaic maaic nyei mienh, lorz mengh lorz dauh nyei mienh, lorz zinh nyaanh yiem ziex nyungc jauv aqv. Hnangv naaiv ninh mbuo za'gengh, se gorngv mv bangc Yesu naaic, ninh mbuo za'gengh maiv haih biaux ndutv. Mv baac mbuo jangx jienv oc, dongh wuov deix mienh, wuov deix Yiutai Mienh fai Janx, ninh mbuo haiz ninh mv deix jauv cuotv, ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mienv zungv zieqv duqv Ziouv Yesu gauh longx jiex ninh mbuo zieqv duqv. Mienv zungv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Da'faanh ziepc zuoqv nyei gan Yesu nyei bou wuov deix, Yesu nyei gong-mienh wuov deix, Ziouv Yesu nyei bou se dongh haaix dauh? Ziouv Yesu nyei bou se dongh mbuo, dongh meih mbuo yietc zungv dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, maaih buonc fu-sux Tin-Hungh naaiv benx Ziouv Yesu nyei bou aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo yietc zungv haiz nyei mienh, ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo gamh nziex mienv fai? Maiv zeiz lorqc. Ninh mbuo gamh nziex Ziouv Yesu nyei lingc. Ninh mbuo gamh nziex Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu. Yie nziex ninh mbuo daaux nzunc beiv hiuv duqv Ziouv Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc, hiuv duqv Ziouv Yesu maaih, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc hingh jiex nyungc-nyungc. Mienv ganh zungv zoux sic bun cing gorngv mienv gamh nziex haic Ziouv Yesu, mienv gamh nziex haic Ziouv Yesu nyei bou Baulo wuov. Hnangv naaiv, yie jangx taux jangx Yauh Fuqv fin-saeng gorngv wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix mbuo kungx jangx duqv, o, mbuo mbuox mienh daaih tengx mbuo daux gaux nor, mbuo ndongc haaix oix buatc dangh mbuo nyei fin-saeng. Gorngv mv buatc fin-saeng nor, ganh jiu-baang daaih daux gaux mbuo haiz mv buangv hnyouv, nziex ninh mbuo mv maaih lingc fai, nziex daux gaux mv haih longx fai. Mv baac mbuo jangx jienv oc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv duqv fin-saeng daaih tengx mbuo daux gaux mangc mbuo za'gengh longx haic aqv. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv tengx mbuo zorc baengc longx fai, tengx mbuo duqv nyungc-nyungc aqv fai, wuov dauh se yiem Ziouv Yesu daaih, yiem Singx Lingh daaih, yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem mbuo nyei fin-saeng. Mbuo nyei fin-saeng haih douc waac. Mbuo nyei fin-saeng zoux Ziouv Yesu nyei wuom-ginv hnangv orqc, dorh ninh, dorh Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx, dorh Tin-Hungh nyei Ging-Sou daaih taux mbuo, tengx mbuo hnangv. Mv baac dongh wuov deix mienh ninh mbuo yietc zungv nyiemc zuiz, guangc nzengc, dongh mv maaih haaix dauh guaix ninh mbuo, mv maaih haaix dauh buatc ninh mbuo bingx jienv zoux faatv nyei jauv. Mbuo zoux faatv naaic se ndongc haaix yaac juangc jienv zoux mienv nyei jauv mingh nyei. Ninh mbuo ganh dorng zuangx nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, dorh deix faatv sou daaih buov nzengc. Yie buatc maaih dauh fin-saeng ninh porv mengh gorngv, naaiv deix faatv sou se zic duqv 8000 Meiv-Guoqv nyei dollar. Naaiv se benx dongh wuov ninh gorngv dongh nyaanh zinh ndaangc nyaanh maiv gaengh ndortv jaax nyei ziangh hoc wuov, hnangv naaiv nor za'gengh camv nyei orqc. Hnangv naaiv ninh mbuo yiem naaic daaih hnangv naaic zoux liuz aeqv, ninh mbuo tiuv liuz, ninh mbuo nyiemc liuz zuiz, ninh mbuo mienv nyei ga'naaiv, mienv nyei jauv ninh mbuo zorqv maaic, zorqv mv zeiz maaic, zorqv douz buov guangc nzengc mingh. Wuov nzunc hnoi Ziouv Yesu nyei kuv fienx gauh maaih qaqv jangv jienv mingh. Ziouv Yesu nyei njang-laangc jangv jienv mingh. Ziouv Yesu nyei njoux en jangv jienv mingh. Yie yaac oix orn mbuo nyei jiu-baang doic nyei hnyouv. Maiv gunv yiem Meiv-Guoqv fai Canada fai Laauv, Taiv fai Jaav-Zei fai Zong-Guoqv, Faac-Guoqv, haaix ndau yaac baac aqv lorqc. Da'faanh mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh nor, mbuo za'gengh oix zuqc hnangv deix ndau wuov E^fe^so jiu-baang naaic nor, ndau wuov maiv gunv mienh maiv buatc mbuo zoux nyei sic mv baac Tin-Hungh buatc nyei, Ziouv Yesu hiuv duqv nyei. Da'faanh mbuo corc maaih diuc corc, ndau wuov maaih diuc hnyouv corc jangx jienv loz-hnoi nyei jauv, mbuo zaangc mienv nyei jauv nor, naaiv za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu. Tov Ziouv Yesu tengx guangc nzengc deix jauv. Mbuo maiv zuqc siou yietc nyungc mienv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Liemh beih zaangc nyei ga'naaiv maiv zuqc siou, liemh mbuo nyei hnyouv mbuo yaac guangc taux nzengc. Mbuo cingx daaih haih duqv longx nyei. Mbuo cingx daaih haih duqv caux jienv Ziouv Yesu ziux ninh nyei njang bun dongh wuov ga'nyiec nyei mienh. Naaiv yiem aengx maaih kang Ging-Sou ninh yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv hopv mienv nyei zaanv. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh nyanc, maiv haih juangc mienv nyei dieh. Naaiv ninh gorngv cing nyei bun mbuo nyei gorngv mengh nyei orqc. Naaiv mbuo yietv sienx liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo za'gengh guangc naaic, mbuo za'gengh guangc nzengc mi'aqv. Yie gorngv norm nyungc zeiv nziex longx longx benx mv baac yie jangx taux zinh ndaangc yie mbuo yiem Laauv, yiem douc Taiv deic wuov, mbuo mienh mbenc hnaangx, mbuo mienh nyanc hnaangx daaih hnangv naaic yietc nzengc, mbuo zorqv nzormc daaih ndamv laai daaih, mbuo hiuc mbuo nyei yienv daaih liuz, yietc zungv juangc longc nzormc, nduov yietc zungv longc yienv njapv lai nyanc mbuo nyei hnaangx liuz, tiuv hnaangx liuz aengx njapv lai. Mv baac yie mbuo taux naaiv deic-bung daaih nor, yie mbuo zuotc janx nyei nyungc liuz, ziang naaic mv hnangv naaic longc yienv mi'aqv. Yie mbuo zorqv nduov nzormc yie mbuo daaih ndamv lai don nyei, mv baac yie mbuo longc bienh liuz, mbuo zorqv nduov hnaangx an jienv mbuo nyei bienh, mbuo oix longc haaix nyungc lai mbuo daaih zorqv gen ndamv daaih ziangh nzormc nyei liemh hnaangx liemh zorpc jienv naaic nyanc mi'aqv. Yie mbuo mv mingh longc loz wuov, yie mbuo mv longc, mv ei loz-jauv mi'aqv, weic zuqc yie mbuo taux naaiv daaih maaih camv nyei caux ei mbuo nyei loz nyei, mv baac yie mbuo zuotc janx daaih hnangv nor longc. Naaiv se benx diuc leiz-fingx nyei jauv mbuo zoux, mv baac maaih diuc yaac hiuv duqv gorngv naaic se gorngv doix zuqc mbuo butv haa fai doix zuqc mbuo maaih haaix nyungc baengc haih jiex duqv ganh dauh nyei nor, mbuo nyei baengc yaac mv yangh naaic mbuo njapv lai nyei zoux mingh njiec wuov mbuo nyei bienh nyei lai aengx bun ganh dauh naaic, maaih diuc jauv hnangv nor. Naaiv se gorngv taux wuov, haih beiv taux gorngv mbuo sienx Yesu liuz, mbuo nyei loz-jauv, mbuo sipv mienv nyei jauv, zaangc mienv nyei jauv, mbuo sienx mienv nyei jauv, muangx mienv nduov mbuo nyei jauv, mbuo guangc taux nzengc. Mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei, mbuo guangc nzengc nyei nyungc, mbuo kungx jangx taux Ziouv Yesu, jangx taux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Singx Lingh, nduqc dauh hnangv, mbuo bangc ninh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor, Ko^lin^to wuov ninh se daaih gorngv heuc mbuo, mbuo hopv Ziouv Yesu nyei zaanv nyei mienh mi'aqv. Mbuo aengx maiv haih hopv mienv nyei zaanv aqv. Mbuo juangc Ziouv Yesu nyei dieh nyanc hnaangx mi'aqv. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh mi'aqv. Mbuo maiv haih aengx daaux nqaang mingh caux mienv, juangc mienv nyei dieh nyanc hnaangx aqv. Yaac tov zuiz camv lorqc, nduov wuov maaih ziex dorh wuov dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz mv bei, mv baac naaiv se yie mbuo gorngv taux dongh wuov yie mbuo haaix dauh za'gengh sienx Yesu daaih nor, yie mbuo yaac za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx. Se mv zeiz gorngv doqc taux wuov zaangc mienv nyei mienh muoz-doic oc. Tov zuiz oc. Liuz aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz gorngv doqc, mv zeiz gorngv ziqv hnangv, mienh muoz-doic hnangv oc. Hnangv naaiv yie se gorngv nzengc mbu'naaiv lorqc. Liuz tov mbuo jangx jienv gorngv, mbuo bingx jienv sipv mienv nyei ziangh hoc, mbuo bingx jienv lorz mienv nyei jauv nor, mbuo maaih deix nziex kungx laaic duqv oix zuqc bingx mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox hnangv. Wuov deix mbuo mv zuqc bingx, mv baac gauh gamh nziex wuov dauh dongh haaix dauh? Dongh wuov deix mienv gamh nziex wuov dauh se Ziouv Yesu. Dongh wuov deix mienv oix zuqc muangx ninh nyei waac wuov dauh se dongh Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh dongh maaih qaqv maaih lingc njoux mienh nyei maengc, bun mienh duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maaih qaqv maaih lingc dingc mienh nyei zuiz wuov dauh orqc. Hnangv nor, bun mbuo jangx jienv oc. Oix zuqc gamh nziex Ziouv Yesu guangc nzengc nyei nyungc jauv, gan Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Ei jienv mbuo nyei Ging-Sou wuov zoux jienv mingh. Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei jauv mbuo zoux, Ging-Sou heuc mbuo guangc wuov deix mbuo hoqc guangc jienv mingh orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng orqc, aengx dorh mbuo duqv daaih juangc jienv mangc taux, gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh orqc, mbuo za'gengh sienx ei jienv Ging-Sou nyei waac, loz nyei jauv, loz-jauv mbuo guangc nzengc, mbuo maiv haih dorh dongh zinh ndaangc mbuo sienx loz nyei jauv aengx daaih zorpc jienv Tin-Hungh nyei jauv fai zorpc jienv Ging-Sou nyei waac. Hnangv maaih dauh dorc ninh gorngv taux orqc, mbuo oix zuqc zorqv naaiv deix ndiangx-nzungh baeng taux ndutv nzengc. Mbuo nyei loz-ndiangx-nzungh, loz-sienx nyei jauv, loz-gamh nziex nyei jauv, oix zuqc baeng guangc nzengc. Mv zeiz goix ndiangx, mv zeiz goix guaaic ndiangx hnangv orqc. Goix ndiangx, guaaic ndiangx nauv liuz, nzungh ziouc se aengx liouh jienv, mv zeiz. Mv baac oix zuqc betv Gauh kaeqv mv dauh dorc gorngv mbuo gengh oix zuqc wetv taux ninh ndiangx-nzungh dorng nzengc, ninh mbu'ziex diuh ndiangx-nzungh, ninh nyei da'dingx nzungh oix zuqc baeng taux cuotv nzengc. Mbuo nyei loz-sienx yaac oix zuqc hnangv naaiv nor baeng guangc taux nzengc. Mbuo mv aengx dorh daaih siou jienv, mv dungx aengx daaih zorpc jienv. Hnangv mbuo sienx nyei loz-jauv oix gorngv, o, mbeix norm mbeix yaac maiv doic aqv. O, dangv buatc dauh naang bieqc biauv mbuo yaac gorngv, o, naaic guaix aqv, maiv doic aqv. Orqc, naaiv mbuo nyei loz-jauv hnangv naaic. Mv baac ih zanc mbuo mv zuqc hnangv naaic nor. Jangx hnangv ziex dauh fin-saeng gorngv taux mangc hnoi orqc, mbenc hnaangx oix zuqc aengx mangc hnoi, mangc hnoi, aengx mangc ziangh hoc, mangc wuov mangc naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv haih aengx dorh mv deix jauv daaih zorpc aqv. Orqc, weic zuqc naaiv benx loz-jauv, benx dongh ziangh mbuo sienx mienv nyei jauv, yaac mbuo mv haih dorh daaih zorpc aqv. Se gorngv mbuo aengx dorh, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo aengx zoux jienv deix jauv, naaic bun cing gorngv Tin-Hungh mv buangv hnyouv, mv buangv hnyouv liuz, Tin-Hungh mv horpc hnyouv orqc. Hnangv naaic nor Tin-Hungh zipv haaix nor haih zipv mbuo, weic zuqc gorngv mbuo gorngv sienx ninh mv baac mbuo ziouc se aengx bungx hnyouv mingh, mingh lorz ganh dauh. Hnangv eix leiz se nyungc zeiv orqc, hnangv yietc dauh mbuo nyei, mbuo nongc mbuo nyei auv orqc, aengx maaih hnyouv bun ganh dauh m'jangc dorn nyei aqv. Mbuo haaix nor haih a'hneiv duqv? Se gorngv mbuo aengx maaih hnyouv aengx bun ganh dauh zienh, mbuo nyei Tin-Hungh haaix nor a'hneiv duqv? Orqc, hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo zoux nyei mv zeiz gorngv, o, oix zuqc bingx jienv fin-saeng, fin-saeng mv buatc hnangv, mv zeiz oc. Tin-Hungh buatc, mbuo bingx Tin-Hungh mv mbueiz orqc, mbuo bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Hnangv nyungc zeiv orqc, tov zuiz, zorqv naaiv norm nyungc zeiv daaih orqc, maaih i hmuangv orqc gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor mv baac ninh mbuo ziouc se aengx zoux jienv ndie-biouv nyei saeng-eix liuz, ndaangc ninh mbuo oix fungx ndie-biouv ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo nyei mienh orqc, tengx ninh mbuo sipv mienv fai mangc cim, mangc gaax jauv njang fai mv njang orqc. Hnangv naaic nor, aengx zoux mv deix jauv mv baac njang nyei lorqc. Tin-Hungh bun janx-taiv zorqv ninh mbuo mingh njang mi'aqv. Hnangv naaic nor, se bieqc loh mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo mv zeiz aengx haih zoux jienv naaiv deix jauv mingh orqc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, gorngv meih mbuo, gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo gengh oix zuqc bun nzengc hnyouv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv aengx haih liouh yietc aax diqv dienv qongx bun mbuo nyei loz-jauv fai mienv nyei jauv, mbuo mv haih liouh oc. Yietc zungv 100, mbuo nyei yietc norm mba'nziu naaic 100 hoc bun nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Ei jienv Ging-Sou waac. Ging-Sou gorngv haaix nyungc mbuo ei Ging-Sou waac. Cuotv liuz Ging-Sou waac mbuo no orqc, say no. Mv baac Ging-Sou nyei waac mbuo say yes nzuonx diuc hnangv orqc, gauh kaeqv. Nanv jienv laih lingh bieiv mingh nor, zuqc mingh wuov ndaangc mv haih zuqc da'nqaang nzuonx orqc. Ging-Sou hnangv naaic nor gorngv. Laah ndau wuov, naaiv dauh muoc yiem mungv naanc orqc, yiem mungv naanc mv gorngv ninh nyei mbuox hnangv. Nor ninh hnamv daaih duqv lamh duqv yietc, mv gaengh duqv yietc hlaax dorngx. Nor ninh gorngv ninh nyei die ndortv, ninh die ndortv seix mingh. Nor ninh gorngv, ov, ninh siang-sienx Ziouv mi'aqv. Ninh hnangv nor zoux, ninh horpc zuqc mingh nyei fai? Ninh horpc zuqc bieqc norm biauv nyei fai? Naaic aa die nyei biauv la'haaix? Ih zanc weic zuqc ninh cuotv daaih ninh maaih ganh nyei jaa. Naaic ninh die zuqc ninh hnamv hnangv nor zoux, ninh horpc zuqc nzuonx mingh hnangv, weic zuqc nzuonx mingh nor aengx hnangv loz-zoux fai hnangv nor zoux ninh mv haih zoux. Naaiv ninh cingx daaih heuc daaih. Naaiv gorngv mbuox ninh gorngv, meih gunv bieqc nzuonx mingh oc. Gunv bieqc nzuonx mingh tengx ninh mbuo ziex nyungc gong mbuo zoux duqv. Se gorngv haaix nyungc gong zoux taux loz-jauv, zoux taux ndau wuov gorngv taux sipv mienv nyei jauv fai zoux hnyouv nyei jauv nor, mbuo mv zoux hnangv. Maaih ziex nyungc gong mbuo zuqc nzuonx mingh tengx mbuo mienh muoz. Gunv bieqc hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo, gunv bieqc zoux longx nyei jauv, mv zoux ndau wuov mbuo loz-jauv hnangv. Naaiv ninh nqa'haav ninh za'gengh nzuonx mingh caux ndau wuov ninh domh mienh, caux ninh ndau wuov hmuangv doic mbuo yietc zungv tengx jienv ninh die seix jiex mingh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Nzunc baav naaic laah yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh ziex dauh nor, sienx Ziouv liuz nor daaih oix guangc loz-jauv nyei lorqc. Guangc loz ziex nyungc loz nyei jauv naaic buatc ninh mbuo mv baac hiuv nyei maiv horpc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv gorngv haih zuqc hnangv caeqv mv cuotv fai nzunc baav haic gamh nziex. Mbuo jangx taux ndau wuov mbuo sienx mienv nyei mienh naaic, zinh ndaangc naaic zuqc mienv hoic za'gengh gamh nziex. Gamh nziex nyei hnyouv naaic se yiem jienv mbuo mienh nyei gu'nyuoz hnyouv hnyouv. Laah gorngv nor waac-beiv ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov, hnangv norm waac-beiv naaiv ninh mbuo seix cuotv daaih oc. Maaih dauh zaangc nor ninh mbuo faix-faix nyei wuov zanc oc, faix nyei, ndau wuov, yietv faix nyei naaic nor ninh mbuo zorqv hlaang daaih, zorqv hlaang daaih yietv nduqc jienv ninh nyei zaux nor ninh za'naaic mv haih mingh haaix mi'aqv. Ninh daaih yiem naaic faix dien hlaang nduqc jienv naaic ninh yiem faix-faix nduqc jienv ninh faix wuov zanc ninh mingh nor zanc hlaang, diex hlaang baeng jienv ninh mingh mv duqv. Nqa'haav ninh hlo daaih ninh benx yietc dauh domh zaangc mv baac se gorngv duqv diuh hlaang daaih nduh jienv ninh, ninh za'gengh mv haih mingh aqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv, o, haiz dangh haih mingh aqv, mv haih nduqv aqv. Mingh aqv deix mingh mv duqv. Daaih dongh diuh hlaang faix nyei, daaih diuh hlaang nduh jienv diuh ninh zaangc ninh za'gengh mv haih mingh aqv. Dangh hiuv duqv ninh zungv maaih domh qaqv ninh yietv baeng nduqc se nduh mv duqv ninh lorqc. Mv baac ninh se weic zuqc ninh maaih hnyouv gorngv loz-jauv ninh loz-siec ninh maaih norm hnyouv seix, gorngv maaih norm hnyouv nduh zuqc ninh, diuh hlaang nduh zuqc ninh hnyouv aqv. Mv zeiz nduh zuqc ninh nyei sin, mv zeiz nduh zuqc ninh nyei zaux, weic zuqc nduh zuqc ninh nyei hnyouv nor, maaih norm hnyouv liuz nor ninh za'gengh haiz gamh nziex. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih Tin-Hungh gauh hlo mbuo, gauh hlo jiex nyungc sic mbuo mv horpc zuqc gamh nziex oc. Mbuo haaix nyungc dongh yie hnamv daaih ziex dauh laah ziouc gorngv, maaih ziex dauh za'gengh oix yangh siang-jauv, oix guangc loz-jauv nyei mv baac mv hiuv. Hnangv nor mv hiuv nor gorngv benx naaic fin-saeng mbuo oc, naaic haaix dauh duqv hoqc jienv mingh doqc jienv Ging-Sou mingh nqa'haav mbuo ganh hiuv. Yie hnamv daaih nor zien-zien nor Singx Lingh njaaux dauh dauh fih hnangv nyei. Singx Lingh za'gengh benx yietc dauh ndau wuov domh fin-saeng daaih taux mbuo dongh yiem mbuo sienx Ziouv daaih ninh njaaux jienv mbuo mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, duqv tengx mbuo aengx orn, aengx bun deix nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc. Hnangv naaiv nor, loz-hnyouv Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv guangc nqoi dongh mbuo gamh nziex nyei jauv, zeiz nyei mbuo gamh nziex jauv maaih nduqc dauh hnangv Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv nqoi. Hnangv nor mbuo gamh nziex nyei qangx, mbuo gamh nziex ziangh hoc guei jiex daux gaux heuc Tin-Hungh zorqv nqoi naaiv nyungc nyei hnyouv dongh mbuo gamh nziex nyei. Orqc, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo aengx mingh taux nqa'haav laai orqc, naaiv dauh fin-saeng, za'zoih fin-saeng oc, mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaa fai tip deix orqc, bun mbuo aengx duqv juangc jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo oix zuqc yangh siang-jauv, maiv haih zorpc loz-jauv oc. Laengz zingh ndau wuov, samx dauh fin-saeng yaac tengx jienv porv mengh liuz, mbuo kouv hoc mienh yaac bieqc hnyouv taux mbuo yangh siang-jauv naaic. Eix leiz mbuo gorngv siang-jauv mv baac gauh camv se mbuo sienx nyei jauv, mbuo ei jauv, mbuo mv haih ei loz-leiz. Ninh mbuo deix fin-saeng gorngv duqv mengh nyei, yie hnamv taux gorngv mbuo mv haih ei loz-leiz aqv. Mbuo zuqc ei mbuo sienx nyei jauv siang naaiv, ei naaiv zoux, ei naaiv njaaux naaiv, mbuo yaac zoux jienv mingh. Yie hnamv taux mbuo mienh aah, duqv ei se weic zuqc ninh mv hnamv taux za'gengh ninh benx zoix yungz daaih wuov dauh mienh, fai ninh mv hnamv taux gorngv ninh sienx Yesu nor joux aqv. Sienx Yesu naaic leiz se hnangv yie oix gorngv nor, yie gorngv mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei gorx-youz dongh mbuo oix sienx ninh nyei waac. Beiv taux ninh gorngv ninh buatc bung mueiz nor, yie mbuox meih, meih zuqc ei jienv mbuo mingh zorqv mueiz nor, mbuo sienx dauh gorx-youz nor, mbuo mingh zorqv mueiz aqv. Yesu naaiv, mbuo sienx Yesu naaic, mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, hatc nyei waac nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx daaih guangc ndutv mienv liuz ziangx mi'aqv, mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc sienx gorngv ninh gorngv bung mueiz naaic maaih nyei. Mbuo nyei gorx-youz gorngv bung mueiz naaic maaih nyei, mbuo ziouc sienx ninh nyei waac. Yesu gorngv maaih tin-dorngh nyei naaic, mbuo ziouc sienx ninh nyei waac. Yesu gorngv meih zuqc yangh, mv dungx yangh loz-jauv, yangh siang-jauv hnangv nor, mbuo zuqc sienx gorngv Yesu haih nuqv jauv mbuox mbuo maaih siang-jauv nyei. Yie hnamv taux gorngv haaix dauh ninh corc sienx Yesu daaih ninh corc guangc, mv hoqc guangc, gorngv taux mv hoqc guangc wuov, nor ninh mv hnamv taux ninh benx siang-yungz daaih nyei mienh, ninh yaac mv hnamv taux ninh benx sienx Yesu nyei mienh. Ninh hnamv taux guangc ndutv mienv. Yie buatc Ging-Sou ninh gorngv taux da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang da'hmz yiemc ninh gorngv taux mbuo baamh mienh naaiv daaih hnangv nor lorqc, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih mbuo oix zuqc simv nqoi. Ih hnamv taux joux waac naaiv yaac njaaux duqv longx gorx mbuo. Mbuo buatc seix zaangc mienh naaic, mv za'gengh sienx Tin-Hungh, se daaih wuov, nduov gorngv sienx mienh nor mv baac ndam mengh hnangv, nduov gan doic hnangv, gan fin-saeng, gan mbuo nyei haaix dauh haih sienx duqv longx nor ninh gan wuov dauh, ninh gan naaic ninh mv za'gengh zipv Yesu nyei, za'gengh sienx. Ninh nyei beih zaangc ninh caux gorx caux youz nor mbuo buatc hnangv gorx, mv baac ninh nyei hnyouv ninh mv sienx gorngv Yie mbeix mbeix jauv naaic, yie mbeix maiv mbeix buatc loc guaatv biauv. Yie hnamv daaih yie mbuo loz-hnoi benx gamh nziex haic nyei mbeix, ih zanc yie mbuo yaac gamh nziex jienv yiem, yie mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, sienx yie mbuo ganh nyei loz-eix leiz, loz-fiem-fingx hnangv. Aeqv, mv laanh mienh nor ninh za'gengh wuov, mv hnamv taux ninh benx zoux yungz daaih, yaac mv hnamv taux gorngv ninh benx sienx Yesu mienh. Yie gorngv cunv deix nyei oc. Tov meih jangx taux meih benx Yesu mienh mi'aqv fai? Gorngv meih sienx Yesu nor, meih mv hnangv naaic zoux. Meih naaic yie buatc hnangv jangx meih mv sienx Yesu nor, maaih haaix nyungc nor meih gamh nziex. Meih buatc norm mbeix hnangv seix daaih hnangv gorngv loc guaatv biauv fai domh mbaengx mbaang nor, meih zuqc zoux leiz-baaix. Mbuo nyei Tin-Hungh mv gauh hlo mv deix loc fai? Meih hnangv nor sienx oc, yiem meih hnamv oc. Se nduov, mbuo buatc ziex dorh mienh naaic nduov, beih zaangc nduov nor, sienx Tin-Hungh buatc hnangv zanc yaac gorngv Aamen, Aamen, Haa^le^lu^yaa, gorngv duqv maaih mueiz gorngv mv baac taux yietv buangh sic daaih nor ninh la'kuqv ninh Aamen mi'aqv, la'kuqv ninh Haa^le^lu^yaa mi'aqv. Mv nyungc mienh naaiv nor yie buatc nor se za'gengh aqv, mv duqv zorqv hnyouv daaih ninh za'gengh sienx Tin-Hungh. Yie jangx zuqc wuov dauh อาจารย์, Janx-Taiv mienh hiuv nyei อาจารย์ wuov, wuov hnyangx mingh Meiv Guoqv wuov, yaac fungx saeng tengx faan waac. อาจารย์ ninh gorngv taux maaih dauh ong yiem mv maengx ninh biauv saa deix nyei liuz, maengx domh jauv go deix nyei liuz, ninh longc mingh mv maengx nziaauc nor, ninh gorngv ninh maaih pauh nyei normh ndortv nor, haeqv ninh nor, ninh baaux Yesu hingh jiex, Yesu hingh jiex. Se gorngv ninh mingh diuh jauv nzunc naaic, maiv pauh normh mv ndortv nor, ninh mv qiemx zuqc baaux Yesu nzung nyei aqv. Mbuo haaix zanc qiemx zuqc Yesu nor, mbuo zorqv daaih longc hnangv. Mbuo mv qiemx zuqc Yesu nor, mbuo zorqv daaih an mbuo nyei nqa'haav. Hnangv nor mv nyungc mienh nor, ninh mv za'gengh ziepc zuoqv nyei hnangv haaix nor, longc Tin-Hungh zoux Ziouv cingx daaih benx norm la'nyauv sic. Liuz nor yie bun mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh daaih ei Yesu hnangv haaix nor gorngv, mbuo daaih hnangv nor zoux. Mbuo yie gorngv mbuo mienh nor gorngv jienv mv baac Ging-Sou gorngv nyei lorqc mv baac, hnangv Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv meih haaix nor haih gorngv mv baac? Meih gorngv mv baac meih caux Tin-Hungh doix-dekc mv zeiz? Orqc, mbuo gorngv mv baac joux aac, maaih deix dorngx mbuo longc mv duqv, maaih deix mbuo longc nyei. Mbuo jangx taux maaih deix nduov ngopv fin-saeng, fin-saeng naaic ngaengc haaix lorqc gorngv naaic mv baac mbuo ei duqv mbu'ziex mbu'wuov naaic. Hnangv nor meih njaaux mienh yaac njaaux dorngc. Meih dorh mv baac meih an jienv. Ging-Sou nor gorngv, fin-saeng nor gorngv, meih dorh mv baac meih dorh meih an jienv naaic, maiv lamh longc dorngx. Tov mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei zien-zien mbuo sienx Yesu naaic longc sienx fim, longc gu'nyuoz hnyouv, mv zeiz zoux beih zaangc. Beih zaangc se hnangv sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Yie mbuo mienh waac maaih joux gorngv, jiex dorn haih wuotc duqv nangh nyei oc. Ninh nyei nzuih nor, baac ninh za'gengh zoux nor ninh mv zoux. Hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo longc mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv sienx longx Tin-Hungh, mv zeiz zoux beih zaangc bun mienh sienx mbuo. Liuz bun mbuo hnamv taux gorngv, da'nyeic wuov joux gorngv taux maiv haaix dauh haih zoux duqv i dauh Ziouv nyei bou. Sienx Yesu mienh ninh dongh zanc zoux, oix ei Tin-Hungh yaac oix ei ninh lorz nyaanh nyei jauv, oix ei ninh zoux nyei jauv. Longc auv-dorn nor zuqc lungh ndorm 6 โมง bieqc gaengh la'haaix, longc auv-dorn, longc auv aqv. Mbuo mienh longc auv naaic, loz-hnoi mienh naaic njaaux mbuo, yietc liuz oix zuqc bieqc gaengh 6 โมง lungh ndorm zanc, zungv lungh mv njang benx oc. Naaic mbuo ei loz-leiz, mbuo zuqc simv nqoi. Yaac maaih deix yaac ei nduov, ei jauv se maaih deix se nduov, maaih camv nyungc. Maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih zeiz nyei, mv baac mbuo beih zaangc nor mbuo zoux leiz-baaix hnoi mbuo ndau mingh leiz-baaix, mbuo mingh zoux leiz-baaix mingh buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Yie mbuo laangz maaih dauh lov nor ninh ziouc jienh deix nyei. Baac ninh zoux baac leiz-baaix janx dapv naaiv ninh, ninh qiex jiez haic, ninh gorngv, Aav, meih m'daaih janx naaic, meih kuv jangx mingh leiz-baaix nzuonx meih daaih naaic dapv mi'aqv naaiv. zoux bun yie qiex jiez. Eix leiz se mingh leiz-baaix naaic zoux horpc Tin-Hungh nyei. Nzuonx taux ndaamv-jauv naaic Janx geh cie daaih ninh naaiv ninh gorngv qiex jiez haic m'dauh Janx. Yie yiem ziepc nzaangc jaax biu njiec daaih loh meih laaix meih m'dauh Janx nyei. Mbuo mingh leiz-baaix se ding mbuo ganh oc. Yesu gorngv zorqv mbuo ganh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv yie geh haiz laaix meih m'dauh Janx daaih nyei naaiv yie biu njiec daaih. Oc, ei yie ganh hnyouv zoux. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo mv haih ei mbuo hnyouv zoux. Mbuo yaac Janx daaih deix baav nzunc nzunc baav ninh lorz fai hnangv nor fai mbuo yaac nyanc gorngv ninh dorngc lorqc, mv baac mbuo zuqc mbuo nyanc ninh aqv. Liuz mbuo siang-mienh aah, mbuo siang-sienx, yangh siang-jauv, mbuo yangh siang-leiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnyouv suonc horh nor, mbuo se benx hnyouv suonc horh nor dauh. Ganh dauh naaiv se mv duqv, mv baac yie nor yiem naaic hnyouv suonc horh nor jauv nor bieqc maaih dorh baaix mienh naaiv bieqc cie naaic, niouv cie naaic, yiem ninh cuotv zaux hemx Janx, hemx taux biauv. Nqemh mv dauh Janx daaih naaiv, dauh Janx mv zieqv leiz laaix gorngv hemx taux biauv, mv baac yie naaic yie maiv joux m'deix Janx gorngv zoux mv horpc yie jauv maiv maaih, weic zuqc mbuo yangh siang-leiz, mbuo yangh siang-jauv. Ging-Sou heuc mbuo horh nor horh kix, mbuo yaac mv oix baatc mienh. Loz-hnoi nor mbuo baatc mienh hnangv daaih zoux ziqc zuiz mbuo nor, mbuo baeng ninh daaih baatc faaux dauh mienh nyei biauv mingh baatc. Ih zanc yie yaac laengz zingh Tin-Hungh. Wuov hnoi-hnoi daux gaux mbuox Tin-Hungh mv duqv bun yie buangh zuqc seix hnyouv sic, nziex oix zuqc baatc mienh nyei sic. Mv taux yie, yie laengz zingh aqv. Taux nor yie hnangv haaix nor zoux mv bei. Mbuo Yesu mienh mbuo yaac mv hnamv taux baatc mienh. Mv baac mbuo maaih Ging-Sou camv nyei longc hatc mienh, njaaux mienh deix mbuo gorngv mv zienx. Ih hnoi mv gorngv baatc mienh yaac maaih, maaih deix maiv guangc mienh zoux dorngc nyei jauv. Yie buatc dauh nor, maaih dauh mienh nor, ninh mv zoux dorngc, ninh mv nyiemc ninh dorngc nyei jauv. Ninh oix wuov dauh daaih nyiemc bun ninh. Wuov dauh mv daaih nyiemc bun ninh nor, ninh yietc liuz mv guangc. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, mbuox yie, ninh gorngv, yie yietc liuz mv guangc wuov dauh nyei zuiz. Yie hnamv taux Siang-Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih mv guangc mienh zuiz nor, Yesu yaac mv guangc meih zuiz. Yie naaiv ninh corc longc jienv loz-eix nyei aqv, ninh corc longc jienv loz-fiem-fingx. Loz-hnoi mbuo longc gueix hnangv nor, ninh mv duqv wuov dauh daaih. Nqa'haav yie mbuo orn gorn ninh hnyouv nor, yie mbuo gorngv taux nor, wuov dauh daaih gengh daaih tov ninh nyei, ninh daaih longx mi'aqv. Wuov dauh ninh mv duqv baatc, mv baac wuov dauh daaih tov ninh, yie ziqc zuiz meih mi'aqv. Nor ninh daaih longx mi'aqv, daaih caux dauh gorngv waac longx mi'aqv. Naaiv mbuo baamh mienh aah, mv gengh sienx Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo la'guaih sienx guangc mienv hnangv, mbuo mv gengh sienx daaih ei. Mbuo loz-sic corc cuoqv duqv mbuo qiex jiez nyei. Loz-sic corc, mbuo corc zuqc ei jienv naaic zoux, mbuo corc mv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Mbuo cingx daaih mbuo ei jienv naaic zoux nor, mbuo haiz gauh kuh yiem deix. Gorngv mv duqv ei mbuo hnyouv nor, mv kuh yiem Ziouv ninh. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx hatc jienv heuc jienv gorngv Ziouv tengx mbuo, Ziouv goux mbuo nor, mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Mbuo mv longc Ziouv nyei waac nor, mbuo oix ei deix mbuo ganh nyei hnyouv nor, mbuo zoux liuz nor mbuo hnyouv nqaai. Mienh meih yietc ba'juonh yie nor, yie oix yietc ba'juonh meih. Hnangv nor se hnyouv nqaai nyei naaic, naaic mv zeiz loz-sic, naaic loz-sic hnangv. Mbuo siang-mienh yangh siang-jauv nor, ndau wuov dongh mbuo gorngv daaih mv deix mienh zoux cunv mbuo nyei jauv naaic, maaih dorngx bun jaiv lorqc, mv baac mv zeiz longc ba'juonh juqc wuov norm zoux jauv aqv nyei. Mbuo hnamv taux mbuo yangh siang-jauv naaic, mbuo gorngv camv yaac duqv bieqc hnyouv nor, mbuo gorngv taux loz nyei yietc zungv jiex nqoi, dongh wuov mv benx haih hoic zuqc mienh nyei wuov, jiex nqoi jiex nzengc. Wuov Baulo yaac gorngv nyei oc, wuov mbuo haaix dauh za'gengh benx Yesu mienh nor, wuov dauh mienh ninh loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Yie hnamv daaih mv deix jauv naaiv, wuov gorngv ndaauv yaac ndaauv nyei, wuov ziux fin-saeng camv dauh gorngv daaih nor, da'faanh loz nyei jauv dongh wuov haih hoic mienh wuov, mv dungx zoux. Zoux mangc jienv baengh orn lorz hnangv, mangc jienv njien-youh nyei jauv lorz hnangv. Mbuo mienh naaic mbuo hnamv maah, dongh wuov diuc jauv meih dorh mienh, meih gorngv mienh a'mangc nor, mienh nor mbuoqc duqv nyei mv bei. Liuz gorngv mienh da'nqaang gorngv meih nor, meih mbuoqc mv duqv wuov. Haaix nyungc mbuo oix longc longx nor, mbuo gorngv mienh longx. Mbuo oix mienh ceng mbuo nor, mbuo zoux longx, mbuo gorngv zoux longx nyei jauv, gorngv longx nyei jauv, mienh ceng mbuo. Mbuo loz-hnoi mienh gauh camv nor, mbuo mborqv taux hingh. Ninh mv ceng yie, mborqv ninh. Ninh mv bun za'eix yie, mv kangv ninh. Naaiv se mbuo nyei fiem-loz-hnoi jauv mv baac mbuo siang-jauv nor mbuo, ninh mv ceng mbuo yaac mv zeiz haaix ndau mun. Ninh daanh cingx ninh daanh yaac mv zeiz haaix ndau mun. Ninh dorh mbuo mingh beiv naaiv beiv wuov cingx ninh beiv. Naaiv se suonc zingh suonc eix jauv. Yie loc longc naaiv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc. Haaix dauh yie doqc liuz naaiv ziangx aqv, bun mbuo jangx taux Yesu gorngv mv joux aqv, Ziouv gorngv mv joux aqv. Fiev naaiv Singx Nzung Sou mienh, Cuotv I^yipv Sou gorngv mienh gorngv, cuotv liuz yie mv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo sienx Yesu mienh mv zaangc ganh dauh zienh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zoux loz-sic. Mbuo nyei jiex hnyangx nyei jauv, Ging-Sou mbuox mbuo, jiex hnyangx jiex zipv nyei jauv mv duqv bun mienh mangc. Aiv mbuo maaih deix mbuo nyei jangx fin-saeng gorngv mi'aqv, gorngv taux mbuo nyei cuotv seix hnoi, gorngv taux mbuo nyei nduov longx nyei hnoi mbuo mv oix bun haaix dauh hiuv. Lorz haaix maaih ziex dorh janx yiem mbuo deic-bung naaic, maaih deix janx mv oix bun mienh hiuv ninh mbuo mbuox. Maaih deix janx mv oix bun mienh hiuv ninh mbuo hnyangx-jeiv. Hnangv yiem yie mbuo bung nor gauh camv nor, m'sieqv dorn nor mv oix bun mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix hniev, ndongc haaix heng. Ndongc haaix mbuo naaic mv joux waac, ninh mbuo naaiv bung janx-baeqc nor, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo naaic mv joux waac. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haaix joux longx mbuo hoqc daaih longc. Yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv, maaih ziex dorh mienh gox mienh gorngv ninh mbuo mv buatc jiex yangh yinh zoux naaic, ninh mbuo zipv mv duqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac maaih jauv siang nyei, oix zuqc ei jienv zoux, ei jienv gorngv, cingx daaih nduov haih zuangv Tin-Hungh nyei, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh, zien-zien nyei hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Baamh mienh zoux sic mv horpc, yie mbuo mv dungx zuotc aqv. Yiem Lomaa Sou gorngv mbuox yie mbuo oc, baamh mienh zoux sic mv horpc Tin-Hungh wuov, mv dungx zuotc ninh mbuo. Zoux longx nyei jauv, zoux ziangh horngh nyei jauv. Liuz yie hnamv daaih naaiv benx longx haic nyei nduov. Mbuo kauv hoqc nyei jauv, dih hnoi mienh muoz mbuo maaih haaix nyungc zuqc hoqc nor, mbuo naaic wuov deix fin-saeng maah, nduov mbuo siang-sienx mienh maaih haaix nyungc zuqc zoux loz nyei mbuo guangc haaix nyungc. Da'faanh buatc loz nyei jauv naaic mbuo loz-sic mbuo mv zoux aqv. Mbuo zoux ziangx mbuo Yesu dorh mbuo. Tov laengz zingh, tov bieqc hnyouv taux gorngv mbuo benx siang-mienh mi'aqv. Mbuo naaic benx mv zeiz beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mbuo naaic benx beih hnangv haaix mbuo nyei hnyouv gengh hnangv wuov nyei mienh. Yesu maaih mbuo jaaix haic. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv. Tov ziqc zuiz mienh muoz mbuo oc. Yie gorngv zaqc nyei liuz bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv mbuo naaic benx siang-mienh, yangh siang-jauv, longc siang-leiz. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laengz zingh oc, yie gorngv mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh janx-zoih fin-saeng oc, aengx duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux lengc jeiv nyei oc. Jangx mbuo gorngv taux mbuo siang-jauv, mbuo gan siang-jauv, mbuo maiv zorpc loz-jauv se loz-sienx nyei jauv, loz-sienx nyei jauv. Mv baac aengx janx-zoih fin-saeng aengx dorh mbuo hnamv taux mbuo loz-fiem-fingx caux jienv oc. Mbuo nyei loz-fiem-fingx ziex nyungc nyei loz-jauv, loz-fiem-fingx dongh mbuo zoux nyei dongh mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix, mbuo yaac oix zuqc guangc oc loz-jauv. Ndoqv zinh buov in hopv diuv nyei nyungc-nyungc waaic nyei jauv oc, hnangv naaic nor, mborqv auv, ziex nyungc nyei jauv oc. Zinh ndaangc wuov sienx mienv nyei ziangh hoc nor, zioux mienh longc mienv nyei mbuox zioux, mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh nyei, aengx longc Tin-Hungh nyei mbuox zioux maaih dauh gux nor, ninh daux gaux tov Tin-Hungh zioux dauh, zioux dauh, mv zeiz hnangv naaic nor oc. Mv haih tov, mv haih longc Tin-Hungh nyei mbuox zioux haaix dauh oc. Cuotv liuz tov Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei mbuox tov Tin-Hungh ceix fuqv haaix dauh hnangv. Hnangv naaic nor, gengh longx haic oc. Ih muonz fin-saeng mbuo duqv juangc jienv oc, gorngv taux mbuo nyei siang-hnyangx siang-maengc oc, mbuo oix zuqc hnangv nor gan siang-jauv hnangv. Ih muonz mbuo nyei maengc mbuo zoix yungz daaih, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx siang zoix yungz nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh duqv zoix yungz daaih liuz, mbuo horpc zuqc, mv zeiz horpc zuqc, oix zuqc hnangv oc, oix zuqc gan siang-jauv se gan Ging-Sou nyei waac hnangv. Liuz mbuo mv haih aengx dorh lengc jeiv nyei loz-jauv se mbuo nyei loz-sienx nyei jauv daaih zorpc zuqc, zorpc mbuo nyei sienx nyei jauv oc, zorpc mbuo Ging-Sou nyei waac nyei jauv. Hnangv nor mbuo mv haih dorh daaih zorpc oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh gan tengx jienv mbuo oc. Liuz aqv, dangh gorx-kaeqv, dangv gorx-kaeqv maaih hnyungv jaa nor, dieh aengx setv mueiz oix naaic deix fin-saeng mbuo tengx jienv, laengz jienv nyei orqc. Naaiv taux setv mueiz aqv, taux bieqc siang-hnyangx, mbuo Mienh nyei siang-hnyangx orqc. Se gorngv mbuo hnangv jangx gorngv nor, jauv-siqv, saeng-yietv ndorm mbuo mienh nor hiuv duqv gorngv fu'jueiv hiuv gorngv longc jauv-siqv, longc duqv jauv-siqv nyei fai? Orqc, jauv-siqv se maaih naaiv nyungc eix leiz orqc, yie mv nangc hiuv duqv, yie mv baac mv nangc hiuv duqv. Hnangv naaiv nor hnamv daaih fin-saeng mbuo hiuv duqv haih tengx dau deix fai orqc. Hnangv naaiv nor, liuz laengz jienv nyei mv zeiz jauv-siqv hnangv, jiex nyungc orqc, ninh gorngv maaih njuov orqc, maaih njuov nyei jauv, beu njuov nyei jauv orqc. Tengx jienv dauh fin-saeng tengx jienv dau deix dien oc, beu njuov nyei jauv, njuov, njuov ndaauv, njuov ndaauv, aengx maaih njuov guei orqc, maaih daix dungz orqc, siang-hnyangx daix dungz nyanc orqc, hnamv daaih naaiv norm zuqc dau dien hnamv daaih mbuo daix dungz nyanc, hoc nauc nyitc naaiv norm hnamv daaih mv benx hnyouv orqc. Mv baac fin-saeng oix mbuo oix jaa deix haaix nyungc yietc duqv nyei, weic zuqc mbuo ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo zoux daaih nyei jauv orqc, mbuo maiv dungx zorpc zuqc loz-jauv nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor dangv bun fin-saeng mbuo tengx jaa deix naaiv liuz dangv lengc jeiv nyei aengx bieqc mbuo nyei tov, gorx-kaeqv, dangv tov fin-saeng mbuo tengx benx jienv deix hnamv deix orqc. Naaiv deix i ziex nyungc jauv dongh yie naaic nyei orqc, mangc gaax haaix dauh maaih deix hnyouv oix jaa deix orqc, yaac jaa duqv orqc. Hnangv naaiv nor gorx-kaeqv maaih hnyouv aengx jaa deix fai yiem janx-zoih fin-saeng gorngv daaih nyei, njaaux daaih nyei jauv. Janx-zoih fin-saeng gorngv naaiv laah, yie gorngv naaiv njaaux taux yie nyei jauv nor, siang-jauv naaic benx bungx nqoi nyei jauv, mv maaih nduqc nyei jauv aqv. Mv maaih hnyouv ga'naaiv nduqc jienv mbuo fai hnangv gorngv torngv jienv mbuo fai hnangv nor zoux naaiv nor mv horpc dorngc fai mv zeiz. Mbuo buatc siang-jauv naaiv za'gengh Tin-Hungh za'gengh bungx nqoi mbuo nzengc, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex haaix nyungc, za'gengh bungx nzengc. Mv gorngv, gorngv buatc yie fu fin-saeng gorngv taux mangc hnoi nyei jauv. Mbuo corc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih maaih mangc hnoi nyei laah. Yie haiz jiex nyei, se norm hnoi longx nyei fai mv longx, bieqc siang-biauv fai zoux haaix nyungc laaix, oix mingh zaqv ndeic la'haaix nor, benx hnoi longx nyei nor, jiez gorn mingh zaqv nzuqc, i nzuqc mbietv, jiez gorn mingh. Ninh mbuo corc maaih mv deix sic nyei weic zuqc mv hiuv duqv ndorqc, ninh mbuo hnamv daaih loz-jauv naaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv norm hnoi naaic mbuo zoux zaqv liuz nor gaengh mv nyanc ga'naaiv, zoux ga'naaiv la'haaix zoux duqv ga'naaiv saeng-kuv, maiv maaih hieh zoih ga'naaiv daaih zoux waaic mbuo nyei, mbuo nyei ndeic nyei zuangx, zuangx lai, zuangx gu'maeqc, zuangx hnyouv duqv nyei, mv daaih zoux mbuo nyei nor. Naaiv yie gorngv, o, haaix norm hnoi dongh longx nzengc oc, dongh mbuo mbienc wuov norm hnoi, dongh norm hnoi benx longx jiex. Da'baav naaic zungv taux hnoi zungv mbienc mv duqv yietc dauh daaih huaang zaang beqv beqv nyei daaih zuqc zoux, weic zuqc taux hnoi. Hnoi se dongh mbuo mbenc ziangx mbuo baengh orn nyei se hnangv gorngv maiv maaih hnyouv hoic mbuo, za'gengh mbienc, haaix dauh mbienc yie mbienc haaix dauh mbienc, norm hnoi naaiv benx longx jiex norm hnoi nor. Siang-jauv yaac benx za'gengh benx baengh orn diuh jauv lorqc. Maiv maaih hnyouv nduqc mbuo za'gengh zien baengh orn diuh jauv. Hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor gengh maaih eix leiz haic orqc. Benx siang-jauv duqv bungx nqoi nyei. Hnangv a'jang gorx-kaeqv gorngv wuov diuh eix leiz orqc, wuov dauh zaangh dorn orqc, diuh diuh hlang dorn ndoh jienv ninh zaux mbuo mv baac zuqc yietc diuh suix ndoh jienv mbuo nyei hnyouv orqc, zoux mbuo gamh nziex gorx. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo nyei oc. Mbuo yietv tutv hnangv dangx nyei oc. Orqc, yietv tutv hnangv dangx nyei, hungh hec gorx yietv tutv hnangv dangx. Hiuv duqv gorngv ih zanc Tin-Hungh goux jienv mbuo, hnamv mbuo, tengx mbuo, orqc, gunv bungx hnyouv oc, gunv bungx hnyouv, gunv guangc nzengc yietc zungv loz-jauv mbuo maiv dorh daaih longc aqv oc, yiem mbuo maengc. Hnangv naaiv nor, aengx tov maaih dauh gorx ninh aengx naaic daaih heuc tov fin-saeng mbuo dau. Fin-saeng mbuo njaaux duqv longx haic, liuz aengx maaih joux waac naaic, maaih deix sienx Ziouv nyei mienh maiv oix tengx maiv sienx Ziouv nyei mienh daux gaux zorc baengc hnangv haaix nor porv mengh fin-saeng mbuo. Naaiv zorpc jienv yietc benx yietc norm waac naaic orqc. Nor nor tov fin-saeng mbuo aengx tengx dau deix dien mangc gaax naaiv norm waac naaic orqc. Hnangv naaiv nor, caux jienv jangx wuov orqc, mbuo naaic nyei wuov mangc gaax orqc, yietc dauh tengx dau deix. Yaac fuqv fin-saeng oix dau haaix norm dorngx, yaac fuqv fin-saeng tengx dau naaiv maah, dau naaiv gorngv taux maiv daux gaux, maiv tengx, maaih deix sienx Yesu mienh maiv oix tengx maiv sienx nyei mienh daux gaux zorc baengc. Fin-saeng tengx dau deix gaax zuqc hnoi porv mengh, yaac fuqv fin-saeng. Wuov, o, yie mv hiuv duqv weic haaix diuc maiv oix tengx yie ganh nor, wuov, mbuo, wuov, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh korv-lienh dauh dauh nyei oc. Liuz lengc jeiv nyei, ndau wuov maiv gaengh ndau wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ndau wuov ninh mbuo qiemx zuqc oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo yaac horpc zuqc daux gaux weic ninh mbuo nyei, liuz weic bun qangx ndau wuov ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, bun taux ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz. Mv baac oix zuqc porv mengh bun ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh naaic ndau wuov benx ziangh maengc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Ninh ndau wuov, ninh njoux mbuo fai tengx mbuo yiem buonv-sin nyei baengc la'haaix fai buangh zuqc you nzauh naaic, ninh oix ndau wuov zoux longc jienv ninh, ninh oix njoux mbuo lingh wuonh nyei. Ninh tengx mbuo daaih bun mbuo sieqv duqv ninh, daaih bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz daaih mbuoqc ninh, duqv ninh ndau wuov sienx kaux ninh liuz duqv ndau wuov ninh zoux Ziouv gunv mbuo yietc liuz, goux mbuo yietc liuz. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo horpc zuqc daux gaux weic mv gaengh sienx nyei mienh nyei liuz aeqv, ndau wuov bun ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh qaqv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh liuz, bun ninh mbuo haih duqv ninh mbuo nyei maengc ndau wuov benx Tin-Hungh naamh nyouz liuz, bun Tin-Hungh yietc liuz yietc seix goux ninh, ninh yietc seix mbuoqc Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, nor maaih deix gorngv ndau wuov weic zuqc mv sienx nyei mienh ndau wuov kungx bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, mv oix goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh liuz, ndau wuov dangv longx ninh mbuo yaac daaih guaix mbuo gorngv, Ni, Tin-Hungh mv maaih qaqv, mv haih tengx yie. Deix ndau wuov maaih deix yaac gorngv, Ov, ndau wuov heuc mbuo daux gaux yaac aengx lorz ndau wuov mienv wuov bung jauv aengx zorpc jienv zoux liuz setv mueiz ndau wuov longx daaih yaac mv laengz zingh Tin-Hungh la'haaix naaic. Ndau wuov maaih deix laaix naaic ba'laqc se daaih mv oix daux gaux weic ndau wuov mv gaengh sienx nyei mienh. Mv baac yie nor yie ndau wuov hiuv duqv gorngv ndau wuov ziex nyei zien zien ndau wuov se gorngv gengh oix, gengh maaih lingc maaih leiz caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong, jouh Tin-Hungh nyei qaqv nor se daaih yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz nyei mienh hnangv. Maaih leiz maaih lingc benx Tin-Hungh naamh nyouz duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ndau wuov ziux goux beu ninh mbuo, ninh mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei en nyei faanx ga'ndiev. Liuz aeqv, ninh maaih leiz jouh Tin-Hungh, yiem ga'nyiec ziqc Tin-Hungh nyei en nyei mienh nor, ndau wuov mv haih duqv lingc duqv leiz hnangv wuov. Mv baac ziex nzunc Tin-Hungh yaac ndau wuov ceix en nziex taux dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh weic zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo haih zieqv duqv taux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo haih bangc naaiv porv mengh bun ninh mbuo dongh mbuo daux gaux weic ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv bangc naaiv hinc Tin-Hungh nyei hnamv, liuz mbuo haih duqv bangc naaiv ndau wuov bun Tin-Hungh zoux gong jiex ninh mbuo, liuz mbuo haih duqv ndau wuov tengx ninh bieqc bouc Tin-Hungh nyei jauv camv jienv daaih nyei. Maaih qangx hnangv nor, longx nyei. Yie ganh nor yie hnangv nor hnamv gorngv ndau wuov maiv horpc zuqc sic daux gaux weic mv sienx nyei mienh. Mbuo haih duqv bangc naaiv. Aengx tov gorngv taux deix jauv-siqv la'haaix oc. Ndau wuov weic haaix diuc mbuo longc jauv-siqv? Nor se gorngv mbuo longc haaix nziaauc nor duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zorpc jienv sienx fim hnangv Janx-Kaeqv mbuo, ndau wuov sienx nor, ndau wuov mbuo mv zuqc hnangv nor nyei. Ndau wuov naaiv siang-hnyangx naaiv ndau wuov mbuo mienh nyei jiex hnyangx naaiv ndau wuov, mbuo daaih yiem Janx-Kaeqv daaih. Janx-Kaeqv ninh mbuo ndau wuov sienx gorngv maaih dauh mienv naaiv heuc Nienh. Mv dauh naaiv benx ndau wuov mienv ciouv haic, maaih nyaah ndau wuov laic gorx, yiem koiv, yiem gu'nguaaic zorng. Liuz aeqv, yiem naaiv siang-hnyangx ndorm naaiv ninh haih bieqc daaih nyanc fu'jueiv, daaih ngaatc fu'jueiv daaih ndau wuov daaih hoic mbuo. Hnangv naaic, ninh mbuo cingx daaih ndaangc taux siang-hnyangx naaic ninh mbuo zuqc zoux zutv, ndau wuov zoux longc baa daaih hietv jienv biauv maaih gec ndaangc. Liuz aeqv, ndau wuov naaiv dauh mienv naaiv ninh gamh nziex buo nyungc. Da'yietv gamh nziex siqv nyei setv, da'nyeic gamh nziex ndau wuov douz, da'faam ninh gamh nziex ndau wuov qiex mbui. Hnangv naaic Janx-Kaeqv zuqc ndau wuov buov da'peux, zuqc buov douz lungh ndorm. Liuz aeqv, cingx daaih zuqc zoux siqv nyei setv daaih ndau wuov hietv jienv gaengh ndaangc, ndau wuov zoux jaux ndiux jienv fu'jueiv nyei jaang haaix aqv. bun naaic dauh wuov nien nyei mienv mv daaih ngaatc ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor longc nor mv zuqc nyei. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo longc jaux weic naaic mv zuqc. Mv baac maaih ziex dauh mbuo fu'jueiv longc buatc doic duqv jauv-siqv se oix caux jienv ninh mbuo longc oc. Mbuo mv duqv se mv maaih jauv-siqv hnangv ninh mbuo nor benx nzueic nyei, ndiux jienv jaang la'haiz dangh mbuo mborqv nyanc kuv nyei. Hnangv nor naaic duqv nyei, mv baac mv dungx zorpc zuqc loz nyei jauv sienx gorngv, o, mbuo zuqc longc siqv, mv longc siqv nor dangh dauh mienv daaih hoic mbuo la'haiz naaic, mv zuqc gamh nziex naaic nyei. Ok. Tov naaic, yie tov naaic da'nqaang deix bun yaac fu fin-saeng, weic zuqc ninh mbuo mv daux gaux weic ndau wuov mv sienx nyei mienh. Nziex ninh mbuo maaih sienx fim gorngv ninh mbuo, mbuo daux gaux naaic ninh mbuo mv sienx naaic ninh mbuo mv maaih sienx fim naaic, mv haih longx fai, Tin-Hungh mv haih zorc fai, mv haih tengx fai nor ninh mbuo cingx daaih mv daux gaux fai? Haaix nor nyungc, hnamv daaih fin-saeng haaix nor dau taux nziex, yie hnamv daaih nziex ninh mbuo mv daux gaux mienh ninh mbuo maaih nyungc hnyouv fai nyungc. Hnamv daaih maaih deix hnangv nor sienx nyei gorngv ninh mbuo, o, ninh mbuo mv sienx naaic ninh mbuo maiv leiz duqv nyungc Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei daaih bun ninh mbuo. Liuz aeqv, mbuo mv zuqc daux gaux weic ninh mbuo, liuz daux gaux yaac mv haih longx. Maaih deix hoic daaih hnangv nor nyei. Mv baac yie ei nyei buangh jiex daaih nyei jauv yaac camv nzunc nyei, ndau wuov daux gaux weic mv sienx nyei mienh naaic corc ndau wuov buatc Tin-Hungh zoux mba'horngh nyei sic. Bun ninh mbuo duqv buatc nyei nyungc. Ndau wuov buatc bun ninh mbuo duqv zieqv Tin-Hungh nyei nyungc. Tov tim dien zengx nyei lorqc, yie mv baac daux gaux weic ndau wuov jiex nyei taux ndau wuov mv sienx nyei mienh. Ninh mbuo hmuangv doic zungv heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo mv sienx nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo hmuangv doic sienx nyei, mv baac ninh mbuo maaih dauh hmuangv doic yiem ninh mbuo biauv gu'nyuoz mv sienx, butv baengc fai maaih haaix nyungc jauv nor, ninh mbuo heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo yaac tengx daux gaux, mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh dau nyei. Naaiv ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih dor-ziec Tin-Hungh, gorngv mbuox mbuo gorngv, o, laengz zingh mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mv gorngv ninh mbuo mv sienx, mv baac weic zuqc Tin-Hungh mangc dongh ninh mbuo hmuangv doic fai mbuo daux gaux nyei mienh nyei sienx fim tengx. Hnangv deix biei laanh fai gaeng duqv butv baengc mienh bieqc orqc, ndau wuov se weic mv zeiz ganh wuov daaih butv baengc mienh nyei sienx fim, weic zuqc ndau wuov Ziouv Yesu buatc ndau wuov ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei mienh fai haaix nziaauc doic dongh korv-lienh wuov deix mienh nyei sienx fim, Tin-Hungh tengx nyei oc, Tin-Hungh tengx nyei. Hnangv daaih mbuo mv zuqc gorngv, o, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nor mv daux gaux weic ninh mbuo. Yie hnamv daaih gauh yietc jaax zuqc daux gaux camv deix weic deix mienh. Se gorngv ninh mbuo oix bun mbuo daux gaux weic nor, gunv binc daux gaux weic Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh zungv hnamv ninh mbuo, mbuo zungv mv mengh baeqc nyei nyungc aqv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor aqv. Laengz zingh, laengz zingh oc. Mv baac yie hnamv daaih gauh camv nor, maaih deix dongh ninh mbuo ziex dauh, mbuo naaiv yie ganh yietc buangh jiex se ziex dauh nyei dongh mbuo daux gaux weic ninh mbuo liuz ninh mbuo longx liuz ninh mbuo mv daaih sienx Tin-Hungh wuov deix. Hnamv daaih mienh gauh camv nor ninh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nqemh, mv baac se mbuo nyei buonc gong oc. Mv baac mbuo nyei buonc gong se mbuo oix zuqc buonc hinc Tin-Hungh nyei hnamv oc, hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Liuz gorngv ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv zorc liuz ninh mbuo butv baengc daaih yaac Tin-Hungh zungv zorc ninh mbuo longx. Liuz gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv daaih nor, se ninh mbuo, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz se ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng aqv. Ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin aqv. Wuov nyungc hnangv naaic nor, naaiv se hnamv daaih benx yietc nyungc. Mv baac dongh se benx nyungc qangx se gorngv ninh mbuo duqv buatc daaih liuz, ziex dauh ninh mbuo yaac haih goiv hnyouv oc, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, hnangv nor se waac-dau se oix zuqc oc, oix zuqc daux gaux weic mv gunv naaic deix mienh sienx nyei fai maiv sienx, mbuo oix zuqc, mbuo nyei buonc oix zuqc hnyouv jangv hinc Tin-Hungh nyei hnamv daux gaux weic ninh mbuo. Tin-Hungh yaac korv-lienh dauh dauh lungh ndiev mienh oc. Hnangv naaiv ninh mv dauh gorx ninh aengx fiev daaih oc, Leiz I Liouh nor fai ninh gorngv, hnangv nor laengz zingh camv oc, laengz zingh camv yiem yie hnamv daaih mbuo sienx nyei mienh oc, oix hinc mbuo hnamv bun taux maiv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih daaih oc lorz oc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei oc. Naaiv se mbuo nyei mouz-deic, mbuo nyei jauv se hnangv naaiv. Liuz lengc jeiv nyei hnangv a'jang gorngv nor oc, ninh mbuo bangc naaiv deix qangx duqv bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei mienh gauh camv. Mv longx nyei mienh ninh mbuo mv daaih lorz mbuo aqv. mv bangc mv qiemx zuqc mbuo, mv baac dongh ninh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc nor ninh mbuo qiemx zuqc mbuo nor, mbuo oix zuqc bangc naaiv deix qangx gaanv deix hinc Tin-Hungh nyei hnamv, bangc naaiv deix qangx gaanv deix daux gaux weic ninh mbuo orqc, weic bun ninh mbuo haih duqv daaih lorz taux Tin-Hungh. Orqc, hnangv naaiv, naaiv za'gengh longx haic. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, se gorngv ninh mbuo oix mbuo sienx Yesu nyei mienh daux gaux nor, mbuo sienx nyei mienh maiv tengx nor se maiv horpc aqv oc. Oix zuqc gaanv jienv tengx oc. Yiem naaiv maaih ziex dauh butv baengc mienh yiem wuov ndie-sai biauv, maaih deix sienx, maaih deix mv sienx, mv baac da'faanh ninh mbuo taux yie a'hneiv nyei tiux jienv mingh lorz ninh mbuo orqc, yaac daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv naaiv nor maaih ziex dauh yiem jienv ndie-sai biauv dongh mbuo oix zuqc daux gaux weic bangc naaiv deix qangx, bangc naaiv deix qangx zunh kuv fienx orqc. Hnangv laengz zingh nor, aengx ga'liemh fin-saeng aengx maaih hnyungv jaa deix dien taux jangx mbuo waac naaic njuov beu njuov nyei jauv, jaa deix dien fai oc. Beu njuov, mv baac yie tov jaa joux, yie fin-saeng gorngv, ninh gorngv mv zuqc zoux nor, yie gorngv nor, yie gorngv ga'hniev laaix gorngv dongh wuov longc jauv-siqv aeqv, dongh wuov laaix duqv ganh haeqv zuqc mienv dongh wuov naaic. Mv zeiz gorngv mv zuqc zoux hnangv naaic, se gorngv hnangv nor sienx nor dorngc Ziouv Yesu orqc, mbuo zuqc sienx mienv nyei ni. Liuz njuov nor yie maiv haiz gorngv njuov guei njuov ndaauv naaic aqv. Ninh gorn-baengx aqv, jiex hnyangx mbuo zoux daaih zoux haaix nyungc, mv baac dongh wuov domh njuov zong wuov deix nor, ninh mbuo gengh zoux daaih gengx mienv nyei deix nor mv zoux aqv. Liuz zoux daaih se gorngv mbuo daaih mv hnamv taux yietc nyungc benx mienv nyei jauv, mv hnamv taux yietc nyungc mbuo ei loz-hnoi nyei leiz zoux, mbuo gengh zoux daaih a'hneiv nyei, zoux daaih mbuo ganh oix nyanc, mbuo bun mbuo nyei mienh muoz-doic caux jienv mbuo nyanc. Hnangv naaic yie mv weih naaic gorngv dorngc lorqc. Fin-saeng gorngv domh, domh njuov zong naaic hnangv nor, domh njuov zong hnangv nor. Domh njuov zong naaic se zinh ndaangc mbuo, ninh mbuo zong njuov naaic yietc komv naaic duqv yietc, wuov, mbuo aengx niouv faix daaih naaic duqv sic hietc norm fai ziepc lengh norm njuov zong. Mv baac domh njuov zong naaic ninh mbuo zong daaih naaic ziangh norm nyei, ninh mbuo mv niouv muonc aqv. Liuz zinh ndaangc hlo nyei jangv nyei hnangv siang-jei nor, ninh mbuo zoux daaih gengx mienv deix naaic mbuo mv zoux aqv. Ninh mbuo zorqv daaih hietv jienv ndau ting fai nor ziangh norm njuov hlo wuov orqc. Hnangv gorngv zong daaih bun mienh. Hietv haaix norm ziangh hoc, hietv wuov lungh ndorm daauh hnoi hietv wuov gaengh ndaangc fai hnangv? Naaic, ninh mbuo an jienv ninh mbuo, wuov mienh dieh ga'hlen wuov benx siang-hnyangx nyei ziangh hoc hnangv aqv. Ninh mbuo maaih hnangv ga'naaiv gorngv nor, ninh mbuo maaih wuov mbaengx-mienc, mbaengx-mienc bienh, mbaengx-ndiev bienh. Mbaengx-mienc nor ninh mbuo zuqc zong duqv njuov nyei, njiec mbaengx-ndiev mingh nor mv maaih da'fomv. Zuqc beu njuov, zuqc beu, njuov beu, njuov ndaauv wuov. Mbaengx daaih douz deix bienh mienh mv baac ninh mbuo naaic aqv, meih naaic nyungc bienh, mbaengx-mienc fai mbaengx-ndiev. Nor ninh mbuo, yie mbuo mbaengx-mienc oc, nor ninh mbuo mbaengx-mienc wuov guanh naaic ninh mbuo maaih da'komv nyei, ninh mbuo haih zong njuov nyei, dongh ga'naaiv gorngv naaic. Mbaengx-ndiev guanh naaic ninh mbuo njiec ndiev mbaengx-ndiev mingh, ninh mbuo mv haih maaih da'komv nor, ninh mbuo zuqc beu daaih div daaih zoux miev ziangh hoc ninh mbuo maaih deix mbuo buatc an njuov zong, maaih deix buatc an njuov ndaauv, dongh norm dorngx lorqc. Naaiv fin-saeng naaiv zien nyei fai, fai ninh mbuo la'guaih gorngv mbaengx-ndiev mbaengx-mienc hnangv, za'gengh maaih zien maaih naaic fai? Gengh gorngv nyei, ninh mbuo loz-hnoi mienh lorz zien, ninh mbuo lorz naaic, mbuo deix se mbaengx-mienc fai mbaengx-ndiev naaiv. Zeiz nyei gorqv-kaeqv. Norm mbaengx naaic haaix yiem maaih ndau laih fin-saeng? Yie hnamv dorngx mv bei mbuo yaac mv naanc norm gorn-baengx aqv, ninh mbuo kungx gorngv mbaengx-mienc bienh, mbaengx-ndiev bienh, nziex dongh piu-youh jiex koiv wuov, dongh biaux la'bung wuov zanc wuov. Gorqv-kaeqv, yie naaiv la'bienh oc, la'bienh mienh hnangv yie gorngv mienh naaic gaax yie, yie gorngv haaix nyungc fingx gorngv la'bienh oc, ninh naaic gaax mbaengx-mienc fai mbaengx-ndiev, yie mv hiuv oc, yie duqv mbaengx-mienc fai mbaengx-ndiev. Norm mbaengx hiuv. Yie hnangv mbuo buatc wuov ih zanc wuov yiem wuov Facebook fai YouTube wuov, wuov maaih deix mienh gengh yiem gu'nguaaic mbaengx, mbaengx dueiv zuqc baaux tei, baaux tei, baaux tei hlaang baaux wuov. Norm mbaengx naaiv mbuo leih duqv go haic, mbuo daaih leih duqv go gorngv la'kuqv deix norm mbaengx hiuv. Hnangv daaih maaih gouv nyei lorqc, maaih gouv. Wuov ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc hietv njuov, hietv ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo gaengh ndaangc yiem siang-hnyangx naaic se dauh nienh mienv naaic, ninh mbuo heuc nienh, nienh mienv naaic, ninh mbuo, bun ninh taux naaic daaih ninh za'naaic nyanc deix ga'naaiv mi'aqv, ninh mv bieqc mbuo nyei biauv nyei. Wuov, mv zeiz nor ninh bieqc biauv daaih nyanc mbuo nyei fu'jueiv la'haaix. Baengc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh naaiv deix buo dauh fin-saeng tengx jienv dau oc. Gorngv taux jauv-siqv nyei jauv se ih zanc mbuo gorngv taux mbuo longc ei jienv dongh wuov ninh jangx yietc fuqv fin-saeng gorngv daaih wuov deix eix leiz se maiv horpc aqv. Mbuo maiv maaih taux deix eix leiz mv baac fu'jueiv oix longc weic jiex hnyangx ninh longc nzueic oix nyanc oc, huv mborqv daaih nyanc zoux benx naaic nyitc nyei jauv se maiv benx hnyouv. Caux njuov nyei jauv, zong njuov, gorngv ceix wuom nzueic cuotv nor gunv zong aqv. Oix nyanc mv zong daaih nor wuom nzueic cuotv. Yie mbuo jiu-baang, naaiv norm jiu-baang, naaiv norm leiz-baaix hnoi zong nyei laah. Zong njiec zong. Zong njiec zong, zoux da'faix faix, yietc laih ndunh yietc laih ndunh nyanc. Zong njiec zong. Aengx caux jienv beu njiec ndaauv njiec ndaauv yie mv baac oix haic orqc, hnangv naaic nor. Maiv norm beu, njiec ndaauv naaic benx wuov jingc norqc mueiz nyei ziangh hoc zeiz, mv zeiz jiex hnyangx aqv. Mbuo duqv nduov sipv mienv ziouc nor nduov ziouc longc naaic, mbuo duqv dongh kangx mienv jiex siang-hnyangx fai jingc norqc ziangh hoc fai nduov ziouc sipv mienv nduov zoux daaih an wuov dieh nyei, ga'nor gorngv nduov zoux an jienv dieh hlen, hiuv duqv gorngv naaic ov, zoux bun haaix nyungc mienv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh, ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo se mv zeiz gorngv ov aengx hnamv taux wuov deix jauv, mv baac mbuo oix nyanc, mbuo haiz oix nyanc nyei, mbuo zuqc zoux daaih duqv nyanc duqv hopv oc, laengz zingh liuz Tin-Hungh oc, se hnangv naaic nor. Mv zuqc gorngv oix zuqc aengx zoux, mv zuqc zuov taux jiex hnyangx, mv zuqc zuov taux jiex hnyangx. Haaix zanc cei, haaix zanc zong, haaix zanc nyanc yaac duqv oc, haaix zanc nyiemc yaac duqv oc. Mv zeiz zuov se yietv ndorm nyiemc yaac duqv, haaix zanc oix nongc jauv-siqv nyiemc daaih nongc aqv oc. Mv dorngc yaac mv dorngc Tin-Hungh oc, Tin-Hungh yaac mv ziqc zuiz Tin-Hungh wuov nyungc nor. Oix nyanc haaix zanc gunv zoux daaih nyanc. Hnangv nor laengz zingh oc. Naaiv dauh Som Kitv, Yaa Win Lengh ninh gorngv duqv joux waac daaih longx haic. Ninh gorngv, zeiz nyei oc, mbuo zuqc horpc zuqc daux gaux weic mangc gaax wuov deix 10 dauh wuov butv gomh huv baengc nyei mienh. Tin-Hungh Yesu zorc ninh mbuo 10 dauh mv baac maaih nduqc dauh nzuonx da'nqaang daaih laengz zingh Yesu hnangv. Wuov deix nduoh dauh zungv mv da'nqaang nzuonx daaih laengz zingh Yesu nor orqc. Naaiv ninh gorngv taux hnangv nor mbuo oix zuqc daux gaux weic dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc tov mbuo daux gaux weic nyei mienh orqc. Liuz maaih ziex dauh, naaiv dauh ninh gorngv, O, laengz zingh oc, wuov laengz zingh mbuo nyei fiev nyei yinh waac. Ninh gorngv, O, a'hneiv haic, laengz zingh mbuo nyei waac, njaaux nyei waac gengh a'hneiv haic, se maaih ziex nyungc nyei benx waac-naaic, aengx maaih benx waac-dau cuotv daaih orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Mv dauh yaac gorngv, ขอบคุณอาจารย์หลายที่วันนี้สอนได้ดีมาก ขอพระเจ้าอวยพร เยี่ยมลาวเตะ orqc. คุณแซน ใจใหม่ orqc. Laengz zingh fin-saeng mbuo caux jienv naaiv dauh gorx ninh duqv naaic daaih. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo oc, porv mengh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv mengh baeqc nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Aengx caux jienv Cat orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh longc jauv-siqv jangx taux siang-maengc fai hnamv taux Ziouv Yesu nyei siang-nziaamv njoux mbuo duqv nyei fai? Hnamv daaih ok nyei orqc. Jangx taux longc jauv-siqv. Easter wuov. Easter, Easter longc jaux jangx taux, o, buatc siqv se jangx taux Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh Tin-Hungh. Wuov dauh naaiv Nicha Wan ninh gorngv, O, duqv jauv-siqv nyei gouv daaih loh, laengz zingh. Aengx caux, o, dangv nqa'haav setv mueiz oc, naaiv wuov dorh muangx orqc, dorh muangx yiem คริสตจักร I^maa^nu^el, yiem Maiv Janv wuov, ninh gorngv dangv daux gaux, tov daux gaux weic คุณพ่อ o คุณพ่อขับรถตกท่อโดนเหล็กแทงที่ ถูกที่หัว nqorngv orqc. ขับรถเครื่อง ndortv dorh liuz aeqv, wuov hlieqv baqv zuqc nqorngv. Wuonh Siouc Gorx oc, Wuonh Siouc Gorx. Hnangv naaiv nor dangv tov daux gaux setv mueiz, daux gaux weic dangh Wuonh Siouc Gorx oc. Oc, dongh muangx aac, nor dih mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic nauz. Liuz aeqv, ok, jangx jienv CT scan nyei orqc, wuov hlieqv baqv zuqc nqorngv. Nor tov daux gaux weic. Ok, nor nor, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Nor nor mbuo hnamv daaih ndongc naaiv orqc, ndongc naaiv laengz zingh, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz hnamv daaih. Jangx taux, jangx mbuo gorngv daux gaux weic mv sienx nyei mienh horpc nyei fai? Naaiv Yesu ganh ninh zungv gorngv tengx daux gaux nyei orqc. Naaiv yiem Wuov Yo^han 17 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie maiv daan tengx naaiv deix daux gaux hnangv. Ninh se maiv daan tengx sienx Yesu nyei mienh daux gaux hnangv. Yie yaac weic naaiv deix mienh oix zunh nyei doz sienx nyei wuov deix yietc zungv daux gaux. Hnangv naaic, yie sienx gorngv mbuo maaih deix mienh heuc maiv gaengh sienx mv baac heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux naaic, mbuo gunv zoux aqv. Maaih deix qangx mbuo mv hiuv duqv haaix dauh zeiz Tin-Hungh nyei mienh fai mv zeiz, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, Ziouv Yesu hiuv nyei. Mbuo Ziouv Yesu zungv daux gaux weic bun mbuo zunh nyei kuv fienx, weic bun meih dauh dauh zunh nyei kuv fienx, dongh sienx daaih wuov deix, Ziouv Yesu zungv jiex ndaangc daux gaux weic liuz ninh mbuo. Hnangv naaiv, se gorngv Ziouv Yesu daux gaux weic maiv gaengh sienx nyei mienh, mv baac nqa'haav dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh zunh doz bun sienx daaih wuov deix naaic, mbuo zungv horpc zuqc daux gaux nyei orqc. Ga'naaiv gorngv taux naaic yie, naaiv nziex yie ganh nyei hnamv fai lorqc wuov, daux gaux weic nyei lorqc, mv baac mbuo zuqc aengx hnamv taux mv baac wuov, Baulo fin-saeng mbuo mingh zunh doz maaih dauh auv nor daaih, zanc-zanc daaih nyauv ninh mbuo wuov. Mbuo jangx duqv Gong-Zoh sou gorngv oc, dauh auv loz daaih nyauv ninh mbuo heuc dengv Tin-Hungh nyei mbuox nor zoux, fin-saeng mbuo zoux duqv nor. Mv baac mbuo nor mbuo hnamv daaih, mbuo mv bieqc hnyouv dauh auv naaic benx mienv. Mv baac Baulo fin-saeng ninh hiuv duqv gorngv oix zuqc zunc nqoi dauh mienv wuov. Yie nor, yie mv zeiz gorngv mv daux gaux tengx mv sienx mienh lorqc. Tengx nyei, mv baac yie mangc gaax naaic, ninh a'loc heuc hnangv kungx yie mbuo laangz maaih nyei, maaih dauh dorc nor, ninh kungx heuc mbuo daux gaux tengx ninh, daux gaux tengx ninh, haaix zanc buatc nor daux gaux tengx ninh, mv baac haaix zanc haiz gorngv longx daaih nor mv buatc hmien mi'aqv. Ninh yaac, mbuo yaac mv zanc-zanc buatc yie mbuo laangz. Haaix zanc haiz gorngv longx deix lorqc, longx deix nor ninh mv buatc mi'aqv. Ih hnoi buatc mbuo nor ninh aengx mv longx nor ninh aengx heuc mbuo daux gaux aqv. Daux gaux mbuo ganh ziangx youz nyei nyei. Mv sienx mienh mv baac daux gaux ga'maaz nyei. Mbuo zuqc mangc yietv mangc nyeic nyei. Yie nor yie mangc yietv mangc nyeic nyei. Ba'laqc haaix nor haaix nor mienh duqv saaix haic nyei. Maaih dauh nyei fin-saeng ninh nduov, dongh nyungc mienh naaic daaih lorz camv zuqc mingh, ninh naaic daaih nqaang gorngv, meih hnamv daaih meih mv yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz naaiv, Tin-Hungh oix zuqc nziex meih ndongc haaix nyei. Meih mv kangv bieqc daaih yiem Tin-Hungh nyei en ga'nziex gu'nyuoz naaiv, meih, nduov, Tin-Hungh oix zuqc nziex meih ndongc haaix lauh nyei. Hnangv naaic yie mv tengx meih daux gaux. Hnoi nduov Tin-Hungh nyei qaqv ndongc nyei oc. Hnangv nyungc ken nor se aengx zuqc hnamv, bun fin-saeng mbuo hnamv lauh. Mv baac dongh gorngv dongh wuov daaih qiemx zuqc butv baengc ndau nor mbuo zuqc daux gaux weic nyei oc. Zanc-zanc yietc hnyangx tov 10 nzunc, 20 nzunc mv baac haaix zanc ninh mv daaih sienx, mv daaih bieqc leiz-baaix dorngx. Mv baac gorngv fin-saeng mbuo maaih noic nyei se hnangv jangx yiem mbuo fin-saeng gorngv zoux jienv mingh taux ninh haih duqv daaih sienx taux Tin-Hungh fai. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, duqv dorh duqv caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv orqc, yiem naaiv norm hlaax mbuo hoqc hiuv taux siang-hnyangx siang-maengc. Yiem naaiv daauh hlaax mbuo duqv hoqc hiuv gorngv mbuo hnangv nor haih maaih siang-maengc se mbuo zuqc zoix yungz jiex. Zoix yungz jiex liuz mbuo hnangv nor haih hlo, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, daux gaux, mingh zoux leiz-baaix orqc. Liuz aeqv, mbuo aengx lengc jeiv nyei ih hnoi mbuo aengx duqv hoqc hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo siang-yungz siang-maengc mbuo zuqc ei Singx Lingh dorh, maiv zeiz ei mbuo aapv eix. Liuz ih muonz mbuo hoqc hiuv taux siang-hnyangx siang-maengc mbuo zuqc yangh siang-jauv hnangv loz-jauv, mbuo mv dorh daaih zorpc mbuo sienx nyei jauv aqv oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv liuz bieqc dinh norm hlaax orqc, mbuo aengx dinh norm hlaax yiem naaiv Taiv deic nyeic hlaax naaic gorngv benx hnamv nyei hlaax. Hnangv nor bieqc naaiv norm hlaax daaih mbuo oix daaih hoqc hiuv taux biei nyungc hnamv orqc. Gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou liuz aengx gorngv taux biei nyungc hnamv bun mbuo daaih njaaux taux mbuo mangc gaax maaih naaiv deix biei nyungc hnamv naaiv se maaih deix haaix nyungc nyei hnamv nor. Dinh norm leiz-baaix mbuo nzuonx daaih buangh oc, leiz-baaix hmz orqc, fih hnangv nyei oc. Ziangh hnoi hnangv hnoi leiz-baaix, leiz-baaix hnoi lungh muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh hmuangv doic wuov nyei ga'ndoqv gorngv taux longx nyanc nyei jauv. Liuz aeqv, hnangv nor setv mueiz yiem naaiv norm ziangh hoc yie tov daux gaux bieqc div mbuo daux gaux weic naaiv oc. Oix mangc deix dien mienh muoz fiev ndaangc daaih yaac maaih ziex dauh ninh fiev daaih, gorngv taux laengz zingh nyei jauv fai gorngv taux waac nyei jauv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv duqv zipv baengh orn oc. Hnangv naaiv nor, norm mbuo ziangh hoc nzengc hnangv nor nor yie tov dorh mbuo orqc maaih buonc juangc jienv daux gaux weic wuonh siouc gorx orqc, jangx wuov dorh muangx wuov duqv fiev daaih jiu tong daaih. Mbuo aengx buatc maaih ganh dauh nyei fai duqv gorngv taux? Maaih dauh muoz yiem wuov Việt Nam, Heuc mv hiuv duqv jiex feix muic dangc nor, mv bei wuov ninh gorngv heuc tov daux gaux weic bun nyei dorn benx COVID baengc nor, ninh se lunx nyei, hnamv daaih ninh dorn se benx fu'jueiv. Tov daux gaux weic ninh benx COVID baengc nor. Dorn benx COVID baengc. Ok. Hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv orqc, yie dorh mbuo yietc zungv, mienh muoz mbuo yietc zungv yaac yiem ziouc gorx nor orqc, aengx caux jienv naaiv dauh feix muic dangc orqc, dongh ninh nyei dorn butv COVID naaiv, mbuo jangx taux yietc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, dorh jienv ih muonz yie mbuo yiem naaiv caux naaiv deix fin-saeng. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun naaiv deix buo dauh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou nyei waac daaih njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, yie mbuo oix zuqc zoux ei nzengc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo maiv aengx gan jienv loz-jauv, zorpc jienv loz-jauv nyei sienx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng yaac caux jienv yietc zungv muangx nyei mienh oc. Ziouv aac, mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc yie mbuo duqv zipv fienx gorngv taux muangx taux haiz wuov wuonh siouc gorx fai nauz dongh ninh kapv cie ndorpc zong zuqc dorh liuz aeqv, ndorpc njiec mingh yaac zuqc wuov hlieqv baqv zuqc nqorngv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov Tin-Hungh ganh tengx oc, dongh bingx taux jiex morz nyei buoz, dongh ih zanc jiex morz taux CT scan zuqc nqorngv nyei jauv fai. Ziouv aac, tov meih ganh bun yie zai, bun ninh mbuo haih haaix nor lorz duqv za'eix zorc fai tengx jienv nauz, bun nauz haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv. Ziouv aac, Ziouv, jiex morz ninh mbuo haih tengx paaix fai ninh mbuo jiex morz haih tengx X-ray, haih tengx zorqv deix jauv cuotv, mv baac dongh orv mbungv daaux mbungv, orv ziangh orv se Tin-Hungh ganh bun yie mbuo nyei sin zaangc haih longx jienv faaux hnangv. Hnangv naaic nor yie mbuo ziouc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz, Ziouv Tin-Hungh ganh tengx oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo yaac aengx haiz deix fienx gorngv taux nauz nyei baengc nyei jauv yiem ga'sie yiem jaang wuov yaac fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov meih sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maanz yaac zorc nauz dongh ninh maaih lamh mun nyei jauv yiem ninh sin zaangc. Yie hiuv gorngv Tin-Hungh zungv oix tengx. Ziouv aac, yie mbuo gorngv taux gorngv daux gaux weic mv sienx nyei mienh, yie mbuo zungv horpc daux gaux liuz, wuov deix 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh, Tin-Hungh zungv, Yesu zungv hnamv yaac zorc nzengc ninh mbuo. Naaiv dauh wuonh siouc gorx nauz ninh yaac hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac gengh jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih lauh ndaauv yiem naaiv Ih^maa^nu jiu-baang. Ziouv aac, tov meih korv-lienh, tov meih liouc meih hnamv, liouc meih en njiec taux mv gunv ninh buangh nyei naaiv kang siang-siang nyei ndorpc nyei jauv, aengx caux jienv ninh nyei baengc yiem ga'sie wuov, tov meih ganh tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aengx jangx naaiv dauh feix muic dangc dongh ninh nyei dorn yaac butv COVID wuov, Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei orn hnyouv taux dorc ging-zien naaiv deix baengc jiex nzunc yie mbuo haiz daaih lauh ndaauv zoux bun yie mbuo gamh nziex haic, mv baac nzunc baav se maiv ndongc haaix ndongc naaic gamh nziex. Se gorngv yie mbuo sin zaangc henv se hnangv jangx benx deix haa bun yie mbuo butv liuz yaac haih longx nyei, siepv siepv nyei haih longx nyei aqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo yaac bungx hnyouv yaac mv dungx ba'laqc gamh nziex, weic gamh nziex nyei jauv zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv fai gamh nziex zoux bun yie mbuo zungv haih aengx maaih baengc nyei jauv fai nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh zoux maa nyei mienh zungv haiz fu'jueiv butv baengc nor ninh mbuo zungv haiz guen hnyouv yaac nzauh haic yaac korv-lienh haic nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Bun naaiv dauh gu'nguaaz ninh nyei dorn haih siepv siepv nyei longx. Yaac Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie mbuo jangx taux naaiv dauh Luc Cing gorx dongh ninh yiem Sa'nien laangz, Ziouv aac, naaiv norm laangz, Huei La'mbauh Yaa naaiv benx yietc norm laangz hlo nyei mv baac gengh maiv sienx nyei mienh, mv baac jiex daaih dongh wuov dauh muoc ninh nyei sieqv duqv daaih sienx liuz, ih zanc yie mbuo yaac zunh kuv fienx taux naaic norm biauv yaac mingh daux gaux weic naaiv dauh Luc Cing gorx. Ziouv aac, dongh ninh butv nyei baengc, dongh ninh buoz-zaux mun, ninh butv nyei baengc, Ziouv aac, tov meih sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maan yaac zorc ninh tengx ninh oc, bun ninh haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh, hnamv ninh, korv-lienh ninh. Mv zeiz oix tengx ninh zorc ninh nyei sin hnangv, mv baac oix tengx ninh zorc ninh lingh wuonh caux jienv, weic zuqc ninh lingh wuonh gauh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh zorc. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh oix maaih zeix longx nyei weic dorh kuv fienx njiec taux naaiv norm laangz yaac aengx bieqc taux naaiv norm biauv njiec taux naaiv norm laangz nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, laengz jeiv nyei aengx jangx taux Sux Suqv dongh ninh ganh nyei la'kuotv maaih ziangh orv njang hnoi ninh oix zuqc bieqc naaiv ndau โรงพยาบาล mungv naan weic oix paaix ninh haiz gamh nziex nyei. Ziouv aac, tov meih orn hnyouv ninh caux ninh dongh yiem goux beu dorh jienv ninh, yaac bun ziangh mor paaix gengh haih paaix duqv zorqv duqv naaiv deix yietc zungv nyei jauv-orv guangc nqoi mingh, yaac mv haih hoic jienv ninh nyei sin zaangc mingh oc. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh bieqc naaiv daaih. Maaih ziex dauh dongh ninh mv duqv mborqv daaih, mv baac yie mbuo hiuv gorngv maaih ziex dauh maaih baengc fai maaih kuonx naanc nyei jauv fai maaih ziex nyungc nyei jauv nyauv zuqc ninh mbuo hmuangv doic fai maaih ziex nyungc nyei jauv dongh ninh mbuo gengh kouv fai, mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Ziouv aac, hnangv nor tov meih ganh ziux goux yaac beu dorh jienv ninh mbuo dauh dauh haih bun ninh mbuo jiex duqv dongh ninh mbuo buangh nyei naaiv kangv sic. Aengx taux laengz jeiv nyei yiem yie mbuo mienh, yie mbuo bieqc naaiv mienh nyei hnyangx, yaac tov ninh ganh ziux goux beu dorh jienv yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo duqv a'hneiv njien-youh bieqc yie mbuo mienh nyei hnyangx, mv baac bun ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei en zoux nyungc-nyungc se taaih yaac gamh nziex yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo ceng taaih meih. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O, laaih oc, laengz zingh meih oc, tov meih tengx daux gaux weic ziex dauh, tov Tin-Hungh tengx jienv. Laaih ndau wuov, mbuo se, naaiv se benx ndau wuov setv ndau wuov, nqa'haav laai wuov hnoi dongh mbuo gorngv taux ndau wuov siang-hnyangx, siang-maengc, siang-jauv, siang-baengh orn fai siang-sienx fim nyei jauv. Mbuo laengz zingh deix i buo dauh fin-saeng dongh ninh mbuo za'gengh mbenc daaih bun mbuo njaaux mbuo duqv hiuv ih hnoi lengc jeiv nyei njaaux taux ndau wuov siang-jauv caux loz-jauv, za'gengh caeqv duqv mengh haic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laaih i jangx taux ndau wuov Janx waac nor ผ้าเก่า ผ้าใหม่ mingh baac ผ้าเก่า mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mienh Ging-Sou zorqv loz-ndie mingh nyapc siang-ndie. Zorqv, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zorqv loz-ndie, siang-ndie mingh nyapc loz-ndie, zeiz nyei saah? Hnangv gorngv mv dungx zorqv ndau wuov loz siang-jauv mingh zorpc loz-jauv fai zorpc loz-jauv nyei jauv. Laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh laaih oc. Laaih hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv ndau wuov mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv yiem taux ih zanc oc. Hnangv se tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dieh norm leiz-baaix hmz nor mbuo buangh taux haaix norm hlo dauh ndaangc, buangh taux ndau wuov hnamv. Hnamv zingx nyei maaih gorngv maaih biei nyungc hnamv. Mbuo bieqc taux haaix norm hnamv ndaangc? Mv gaengh mbuox oc, surprise. Gaengh mbuox, laaih taux gaengh mbuox oc. Zuov jienv dieh norm leiz-baaix hmz mbuo daaih buangh doic oc. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei. Fin-saeng haaix dauh oix gorngv deix la'hiangv waac duqv. Nduov wuov oix mbuox deix mienh muoz tov benx COVID, ih hnamv daaih nduov wuov COVID oix, nduov wuov mv gunv mbuo ndongc haaix simv, mv baac dinh hnoi mbuo dauh dauh haih maaih qangx haih benx nyei, nor haih zuqc nyei nyungc nduov wuov zuqc ninh gengh hiaangx nyei. Liuz aeqv, mv dungx gamh nziex jiex ndaangc, liuz aeqv, mv dungx dorh baengc mienh ninh wuonx jienv gen, ninh buon jienv gaengh naaiv haaix. Gorngv ov gamh nziex haic naaiv deix jiex mbuo nor, zoux bun ninh aengx gauh kouv. Gunv bun ninh cuotv deix ka'ndau liuz, yie mbuo yiem leih go deix ninh mbuo buang jienv nzuih la'haaix hnangv liuz, bun ninh duqv tauv deix qiex fong deix liuz, nduov wuov dorh lai-hnaangx bun ninh nyanc hopv la'haaix, beuv nyei nyaqv nduov wuov mv dungx guangc ninh, gamh nziex simv daaih nduov wuov za'naaic hnangv deix, zoux bun ninh aengx gauh kouv nyungc, bun hnyouv qaqv ninh oc. Lorz ga'naaiv bun ninh nyanc lorz อาหาร lorz nduov wuov wuom-jorm bun ninh hopv la'haaix. Hnangv nor oc, yie sienx gorngv dinh hnoi mbuo biauv mienh haih duqv buangh, maaih qangx buangh nyei, zuqc ninh hiaangx. Naaiv yie mbuo America naaiv yietc hnoi naaic, yietc hnoi naaic aav lamh 1 million naaic, aav lamh yietc ziux naaic, mv lauh ninh daaih duqv nzengc aqv nyei. Mbuo gamh nziex cuotv mingh game fai nduov wuov guaix ninh fai juangc jienv hemx ninh ga'liemh mv mbungh la'haaix naaic, nduov wuov zoux bun ninh maiv hnyouv qaqv aqv. Liuz yie buatc Janx-Taiv deic-bung maaih norm eix leiz camv nyei. Liuz zinh ndaangc yie mbuo naaiv mv baac maaih nyei lorqc. Yie yietv benx nyei ziangh hoc ninh mangc maah, ninh ganh maiv mbungh. Ih zanc haic nduov wuov dongh ninh mbuo gorngv deix ninh mbuo ganh yietc benx aqv hnangv nor. O, nyungc jauv naaiv mbuo simv ndutv nyei. Maaih deix da'fatv deix dorh baengc ga'daix yie, deix dorh baengc daix yie naaic mv zuqc hnangv nor nyei. Hnangv nor se, tov mienh muoz yietc zungv faix fim mv baac hnangv gorngv mv zuqc mbungh duqv ndongc haaix fai zuqc mangc doqc bun ninh mbuo butv nyei oc. Ziex dauh ninh mbuo mv baac mv oix butv, mv baac ninh mbuo nziex haaix nor haih zipv duqv, ninh mbuo yaac mv hiuv. Se korv-lienh ninh mbuo oc, tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo jiex duqv norm aqc nyei qangx. Hnangv naaic se tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Baengh orn nyei bueix, huaav bung baengh orn nyei, jiez sin daaih mingh zoux gong. Hnangv nor Tin-Hungh ceix fuqv. Baengh orn oc. Baengh orn, Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh.